Það komið september, 3. september, klukkan orðin 4 og FM 95 Blöður hafið göngu sína á þessu, ágætis föstudegi, sveið mig þá, Auðun Blöndal heiti ég og sitt í mínu sæti, við erum með fullan bát eins og flest alla föstudaga. Beitt á móti mig sitja sennilega tveir af mínum heimskustu vinum, en vinir mínir engu að síður, annar þeirra fyrirlið þátturinn situr Egill Einarsson. Hvernig ertu, Egill? Það ég hef ekki verið betri. Það er gott að heyra. Þetta var ekki fallega sagt, það er ekki falleg kynning, en I'll take it. Það er ógeðsleg kynning. Ég er að vinna í útvarpi, ég er ekki CEO á til dæmis CCP eða Sín eða... En sko... Ég er í útvarpi, eins og en asshole, eins og flesta sem vinna í útvarpi. Hvaða vinir mínir eru heimskar en þig? Landakös. Landakös? Hann er með landa í ammálinu sínu og það er allir í blackout eftir það. Ég fór í blackout eftir ammálið. Þannig að þú vilt menna Landakös í heimskar en þið báðir, ok. Reyndar er hann ekkert eðla gáðaður sko. Hann er mjög gáðaður. Þannig að ég verði eða scratch that sko. En þannig að þú ert, bara byrja þér, þú ert í gýr. Það er gott að heyra, mann. Það meina, það er september. Komið september, þetta er fljótt að liða. Sumar það er game over. Steytist í jólin. Það var frábært sumar fyrir Stóra K og alla sem eru út á landi, en ömöld fyrir það sem eru á höfuðborgarsvæðinu. Var þetta til þess að fá vassberan inn í umræðina, Steindi? Vertu velkominn, hvernig ertu? Ég bara er ekki nógu góður í dag. Nei, þegið okkur. Ég er að fuck you þeim. Ég er fróandi, fítn og fytlandi góður. Já, við þurfum stuði. Sko, talandi kös, að því vorum að tala landakös. Just a little white lie. Það væri, þú veist, skilur við, klár gæi. Ég var heima hjá hann í gær. Fótt heim til hans í gær. Hann er klárinn, hann er aumingi sko. Já, við vitum það alveg. Hann má ekki vera með smá kvef og þá er hann veikur. Já, hann var eitthvað slappir í gær. Varstu heima á landakös? Ég var bara, ég er ekki, því við vorum í Rauðun og Klukkum og ég er ekki. Ég misti það í gær, ég búið að taka síðustu 3, ég misti það í gær. Varstu heima á landakös? Já, því hann endur síndir í kvöld klukkan 11 og svona. Ég er ekki komin, ég er ekki með aðstöðu, þannig að ég er ennþá aðeins að koma fyrir hann. Ég var heima hjá honum í gær. Eru margir að horfa okkur í endursýningu? Já, við er það? Ok, ég var að grína sko. Nei, sko, þú mátt ekki vannmeta nörda þjóðarinnar. Herru, en allavega hvernig stóð landakösi í gær svona? Hann var bara flottur. Var hann headshot? Já, en það skiptir ekki máli. Ég ætla ekki að tala um þáttir. Ég ætla að tala við ykkur að ég var heim hjá Kös í gær og hann er kominn á keto. Já, ok. Hann er komin á keto. Hann var búin að vera carrying a little holiday weight, sko. Já, en svo sá ég reynda brauð og keks og svona heima hjá hann. Það eru fleiri sem búa en hann. Það verið keto keks og keto brauð. Nei, já, bara Ritz keks og bara eitthvað heimilisbrauð. Sástu hann geta það? Nei, reyndar ekki. Hann býr ekki einn. Nei, en þetta er akkurat það sem við vorum að tala um daginn. Muni eftir. Að þau eru allir að taka þátt. Nei, við vorum bara að tala um daginn að þegar að menn ætla að fara að keyra sér eitthvað stand. Hvað er eitthvað að segja þetta oft? Síðustu ári. Það er alltaf að fara að keto samt til að taka af þér. Nei, eitthvað alltaf verið að tala um að þú veist, ok, borðaði bara nokkuð skynsamlega og verðt ekki að... Þetta er svo hart komandi frá þér, ertu orðin einhver matasjafræðingur? Mér er trullu... Ef hann byrjar á smá keto, er það ekki bara fínt til að koma sér á stað? Nei, sko, ég hef enga trú á þessu keto í honum. Ekki neina. Málega er að ég þarf svo margir í kringum við sem er alltaf að taka svona einhverja tarnir. Þeir er alltaf að taka bara viku og missa 20 kíló. Hvað stakst þú aftur upp við Rikka hérna einhvern tímann þegar hann var að fara í sitt 10. átak? Hann myndi bara geta hráan kjúklingu þegar ekki? Hann myndi bara fá salmonellu og letast. Já, sko það er samt alveg sko legit, það er legit sko að þú vilt grenna þig sko. Ég reyndar er ekki... Þú er sennilega svo eini sem myndi gera það. Sko, ég er með bumbu og mér líður vel með hana. En ef ég myndi vilja grenna með eitthvað, ég ætla bara að missa þetta 100 kílóði núna bara okkur nokkru dögum, þá myndi ég bara geta hráan kjúkling. En málega með, sko, þetta er góð punktur á Steinþóri. Sko, ef að landakös er að fara í 2-3 mánaða keto koncept, þá gerir þetta ekkert fyrir hann. Það getur bara sleppt í, bara strax. Því að þessi kíló sem fara af koma aftur. Mælið þú með keto sem enga þjóðan? Já, það er mjög heilsusamlegt mataræði að þú getur fyllt í það eilífu. Það vandamálega er að fólk tekur þetta í 3 mánuði. Já, ok, en segjum að það gerir þetta í 3 mánuði og ferður svo yfir í hitt. Þá gerir þetta ekki raskat. Í alvörunni? Þetta snýst long term árangur. Hvað gerir það að rífa sér til 3? Já, sko, þetta er mjög heilsamlegt ef þú getur fyllt þess að eilífu. Og ef að svarið er nei, þá átt að sleppa sér. En þarfst þú ekki að sleppa því að borða bara pítsur og pasta eilífu? Hver gerir það? Það er skrítin. Nei, alls ekki. Það gerir það ekki. Það er allir með cheat day. Þú getur meita í viku svo farið pítsu. Það er ekkert. Jó, ok. Það er alltaf. Það mátt svindlega. Já, ferðu keto í 2 tíma. Þú áttu einu. Ég tekið keto keislu í langa tíma. Ertu á keto?
Nei, ég teki það marg oft, þú veist að ég yfir low carb, stundu fer ég í keto og ég mælt blóðið í mér sko 7 sinnum á dag sko, þar sem ég sting mig í puttana og set blóðið í drasl og mæli ketona sko. Hvernig hefur lítið að gera? Hvernig mennur þessu? Og málið ég testa bara sjálfur hversu lengi ég er útkomin í ketosu sem gerist og hættir líka bara að keyra fitu sem orkugjafa og ekki sem kolvetnum er að ef ég tek bara testa blóðið í mér, ef ég fer í pítsu veist, ég er nokkra klukkutíma að fara í keto svo aftur sko. Þetta keto-lið sem við keto-grúpum 99% liður er goddamn idiot sko. Þetta er að gera þínu eigin rannsóknir. Það er stóri merkilegt. Þú getur auðveldlega við í keto fengið sem bara eina pizza og sunnundi og síðan þetta bara afturkomin í keto og þetta er ekki flókið. En byrju fólkið sem er á þessum síðum, vil það meina að þú meir alls ekki fá pizza? Þetta er eiginlega goddamn idiot sko. Já, það er vandamálið við þessar síður. Það eru þín orðin ekki mín, en fólkið sem er á þessum síðum. Það vandamálið við síðum það. Vilja þau meina að það megi ekki aldrei bara fara á pizza? Þetta er öfgafullt fólk í mataræði sem var að byrja fyrir viku og leifir engin hliðaskref. Skilurðu? Og in the real world það virkar þetta ekki þannig. Ef þú ætlar að vera á keto til lengri tíma, auðvitað leifur þér á milli. Ef ég er á keto og blöð, þú býður mér í ammali, hvað ég bara ekki fá mér að gata en beer eða? Ég býðum áttu ekki að fá það bjóri í keto? Já, þú veist, til að þú talar þig extremist. Hvað máttu að drekka? En ef þú ert í keto long term. Jagamaster eða? Hvað er keto-drekkur? Ef þú ert í keto long term, auðvitað leifur þér á milli en ert 99,9% keto. En mætti ég drekka bara flösku af Smirnoff eða Jagamaster? Smirnoff er zero carb. Ok, maður spurning er eins og Ég held að vera svo mikið carbs í áfengi. Áfenginu sjálf? Nei, áfengi zero carb, það er bara bjórin að drekka bjór er bara svo að drekka brauð. Drekka brauð? Þess vegna ertu fyllibita. Rétt. Já, býtu þegar þú segir það. Er það ekki svona sem hámanni mest? Maður er alltaf svillandi í einhverju bjór og þar kemur þetta svona. Jó, en þess vegna lightbjórnir er bestu uppfinning of all time sko. Fólk segir að Símen og Sjónarpessi great invention, ég segir lightbjórnir sko. Helviti hartsamt að vera að drekka bara dræ vodka sko. Hvað getur maður Ég sá þig gera það blöð og ég sé það. Ég var aldrei að segja að harða það sem ég sé. Ég máli ég var aroused þá. Þegar ég sá blöð taka Við fórum á barinn og blöð tók mjólkuglas af vodka. Ég aldrei sé svo. Þá var ég líka á 3. degi fyllir og samum líf mitt. Ég átti ekki konu, ég átti ekki börn. Mér var eiginlega alveg sama þó ég myndi lappa bara á staur og róta mig og vakna svo leiðin heim. Þetta voru 4 sopar. Þetta var skot sko. En getur þú tekið mjólkuglas af vodka í dag? Getur þú, ef ég kæmi með hann væri bara svona frekar kaldur. Núna? Getur þú klára glas í einu sopa? Já. Ég myndi sennilega kosta að ég myndi alltaf gera það núna bara í stúdíónu, en ef ég væri búin að segja að ég myndi fara á fyllir í kvöld og vakna og fara á fyllir í á morgun þá gæti ég það setnipartinu morgun og það bara eins og að drekka vatn. Ég bara dæmið þig ekki sko, ég bara svona forvitin. En þarna, meirist að þarna þá var ég á 3. degi sko. En hefur strákað þá gæti ég basically drukkið bensin. Þetta var rosa move, ég gleymi þessu aldrei. Þetta er eina sem ég man á ferðin. Nei, ég er eitthvað rugglaður. Ég man ekki eftir þessar ferðin, bara þegar við fórum á barinn og tókst mjólkglas. Já, þessar ferðir renn allar í eitt sko. Þetta er alltaf sami viðbjóðurinn. Var þetta þegar voru lokaður inn í The Thunderstorm? Er það? Ég veit ekki. Nei, það var bara ég þú og Sverrir. Ok, ég hef ekki hugmynd. Hvað ætlum að búin að fara átt til Atlantic City? Hvað sagði aftur Egill við Svessa þarna á baði þegar voru að pissa? Það er upp á slílan minn efer. Hvað sagði hann aftur? Svessi var eitthvað pirraður? Sko, Svessi og Egill voru búin að rífast allar ferðina. Brjálaður. Egill var búin að vera svona nett frekja og Svessi var að gefast upp á hann. Og svo komum við að pissa, ég man ekki hvað rifrildi var og enda með því að við erum allir að míga svona og blackjack borði býður og við erum að pissa og Egill segir eitthvað við Svessa og Svessi snappar á hann. En þið eru samt, þetta er svo aðstæðlegu staðu til að vera að rífast að þið voruð að pissa í pissuskál. Hlið ég er í miðjun á þeim og Egill reytir eitthvað í Svessa sem verður til þess að Svessi loksins gefst upp á honum og öskrar eitthvað á hann, öðruglega eitthvað hvort þau ætlaðum ekki að fara að drulla okkur á flöskuborðu eitthvað því að Svessi vill bara gambla þegar hann í svona ferðum, hann vill bara sitja og gambla. Hann snappaði. Svessi snappaði á hann og Egill stóð svona, það kom bara þögn í 3 sekúndur svo heyrist allt inn í agli, það heyrist bara svona allir að pissa, svo heyrist allt inn í agli. Blöð, hvað skriði upp í raskati á Tiny Little Baby? Pelin hans eða? Það var eins og Tiny Little Baby það var átt að vera í það. En þú varst múin að vera að kalla hann Tiny Little Baby allan daginn út af ykkur. Ég man ekki að það kalla það. Ég kalla hann Tiny Little Baby. Þið voruð eitthvað ósáttir. Sverri Bergman, sko, gamblingsvessi. Ég held að fólk fatt ekki að það er einn af okkur ástáðustu bílafyglum, sko. Já, sko, það er menswear. Svessi hlustar á okkur reglulega. Ég kemur ekkert óvart hans að hlusta núna í Njarðvík. Sverrir, ég hate to break it to you, en þú ert mesti spílafyglinn á okkur í dag. Hann er mesti gamblerinn. Ekki var með þetta húgimenn, sko. Ég hef séð húgimenn sitja á saman borunni í 30 klukkutíma, sko. Já, Svessi verri. Svessi þú ert að láta lokast þig og segja að hann var að byrja að betta á leiki sem var bara cricket í Indlandi eða eitthvað, bara svona just to get the
touch sko. En máli er að þess vegna erum við, köllum við þetta líka svessabettin þegar menn hendi í óvænt bett. Þú hendir í mjög heimskula bet og köllum við það sweat bets. Þeir tapast yfir Þú varst að taka svessabett. Þeir tapast yfir þeir eru þetta. Það er mjög sætt. Svessabotið brjálaði núna að hlusta á þetta. En þetta kallar svessabett. Já, við elskum svessan. Þetta var svessabett. Þegar við töpum seðlinum á síðustu stundu, þannig að blikarnir klikkuðu og ég sendi ykkur að ok, ég fór allavega hérna, það var 8 stuðl, þið bara ok, svessabett.in, þá voru 3-0 fyrir hitlið þetta kort. Men's West, en við erum með rosalega þátt fyrir ykkur í dag, kæru hlustundur, og já, við hlustum á our fans, það er búið að byggja reglum að við tölum dónalega. Allavega verið að senda það reglulega á Instagram og já, við viljum að tala dónalega í dag. Ekki segja mér þessi dreigið. Já, ég meina, hvernig viljið þið gera þetta? Viljið þið ákveða hér? Því ég verðist vera alltaf frekar óheppin í þessum drætti. Ég dreig alltaf the clown. Já, ég er Alltaf the clown, þú ert það er oftast verið þannig að Egill hefur talað dónalega við þýst. Og síðan það er svo vanþakklátur, ég er að gera hann besta. Og veistu hvað, en málega, ég hef sjaldan lent í að þurfa að tala dónalega. Þú er bara að gesta einu sinni. Já, en ég þarf alltaf að taka þetta á mig sem er alveg jafn slæmt sko. En ákveð svona vanþakklátur þegar Egill er að vanþakklátur, ég er bara ekki einu svona faraðangabli. Þetta hefur verið ógeðslegt þegar hann hefur talað dónalega og ég vona innilega að hann verði ekki en sko, ég er alveg til að skvera núna ef ykkur finnst eitthvað formúla sanngjarnar en önnur. Hvernig vil ég hafa þetta? Er best að draga eða vil ég ákveða eða vil ég þetta er sanngjarnt að draga en ég held bara að þetta sé fixt því að það er ekki tilvunni í sig alltaf dregin. Þið dragið alltaf? Já, ég er bara ég var til að draga þetta. Nei, veistu hvað ég held að setja bara með miða, með 3 miða, við drögum alltaf, þú veist. Við höfum opnað alla. Já, ég hef haldið að setja með 2 miða sem stendur Egilla og 1 sem stendur Steindar. Já, þá bara Sko, mann er Blöð er a magician. Hann er búin að finna ykkur loophole. Hann er aldrei dreifur. Þetta er nefnilega viðbjöður sko. En þetta er hræðilegur liður. Allavega, það er mjög gaman að vera. Getum við leitt hlustendum ákveða? Það er erfitt, hvernig þá? Ég veit það ekki, akkur eru ekki með eitthvað Nei, þið myndi system? alltaf velja mig, alltaf dónalega við þig. Ég myndi enda það nákvæmlega saman og ég myndi draga. Við draugum það bara og við höfum en við ætlum eins og að nýta hlustendur að því við erum að fara að byrja með karaoke-keppni eftir 9 Herru, má ég gera eitt? Ég ætla að vera með miðanættir. Þið dragið úr hendina á mér. Heldur í alveg nýsi að svindla? Nei, ég held það ekki með grunara. Ég ætla að vera með miðanættir. Þú spurðir að þessu síðast held ég og ég opnaði alla miðan. Þetta voru 3 nöfn. Já, þetta var bara helviti leiðilegt hvernig þetta datt alltaf við einhvern veginn. Þú slafst svo lengi. Slafst? Hvernig getur þú sagt það? Þú er einu sinni þurft að tala dónalega. Já, ég þurft að gera 3 svarið eitthvað. Ég þurft að þykja þetta. Þykja þetta? Já, fengi þetta á mig. Það er ekkert létt sko, það er mjög óþægilegt að sitja undir þessu. Svo erum við með þekkið ekki. En betur, hvað ætlar að segja? Karaoke-keppni, já, við erum að fara að starta henni. Já. Nei, ekki startinni. Nei, sko, hún byrjar sennilega eftir 2 vikur. Það sem að fólk þarf að gera núna er að fara inn á fn95blöð.is. Þar er dálkur og þið skrifið hvaða söngvara, eða söngkonu þið viljið fá í keppnina. Bitti. Já, hörðu, þetta komið inn. Þetta ekki vera við ætlum að bara hlustendur velja þetta. Þú ætti ekki vera áskrifandi að blöðkastunum til að geta þetta er bara síðan okkar fn95blöð.is. Já, herðu, ég geti í leiðinni gerst áskrifundur á blöðkastunum, þið sjáu getið því. En við ætlum að nýta þetta fyrir þáttinn, farið inn á fn95blöð.is og skrifið. Og fólk geta að skrifa þess að bara segja frændið þarna. Nei, það þarf að vera söngvari. Ok, bitti. Svo fáðu öll atkvæðin. Ég var að fara núna inn á fn95blöð.is og þarfst ekki að skrifa blöð. Ok, en ég kýst núna bara Men's West til dæmis. Þá kemur það inn. Og ég heit netfangið mitt hérna. Ok, það stendur skrifaðu tillögu hér og svo stendur netfangið þitt. Ok, má ég kjósa bara Egill og ef hann fengi takk fyrir, tillöga þín hefur verið send. Men's West er komið með atkvæði. Það er alveg svistum. Já, ég var að kjósa. En sko, ég nenni ekki einhverju gríni þarna, þannig að þið sem er að hlusta. Nei, ég meina grínarinn ná aldrei flugi, þú veist, og Siggi frændi fara 3 atkvæði, sko. Ekki það, ég er ekki að grínast, ég myndi borga pening fyrir að pappi teki þátt. Ég myndi borga pening fyrir að landaköss. Getur ímyndið það scenario að landaköss versus Men's West er það að sjá battle. En sko, guys, var ég búin að segja eitthvað að pappa ætlaði að syngja í brúðkaupinu á Mæju systir. Ég döði sér eftir því að hafa ekki left í farið í gegn. Akkur hleyptir í gegn. Það er verið great comedy. Það var allt búið á fólk á dansskólinu. Hann ætlaði bara að taka Seasons in the Sun. Við veit eitthvað lag það er. Besta plan sem ég hef. We had joy, we had fun. Hann kom bara auðvitað, ég ætlaði að taka lag hérna. Ég held ekki að ræðu. Ég fann að pabbi hættu sér maður út og hún alltaf fullur. Nei, sett á hérna Seasons in the Sun fyrir mig. Það átt að hvetja hann
svið sko. Já, Ég veit. var hann með gullkeðina? Já, Þú hann veit að taka samt að það ríf síman, senda hann beint upp á svið sko. Auðvitað hefur verið humiliating fyrir hann, en allir aðru er hell of a goddamn Já, time. nei, ég hefði séð eftir því. Af því að það hefði engin verið bara djöfnir þetta flott í hann Kitty Brits hefði nelt þetta lag. Myndið þið samt, er það ekki illa gert? Hefðu þið gert það? Hann er bara mökkar, hefur ekki hell of a time blöð. Já, en daginn eftir ef fólk fyrir að tala Seasons in Já, the Sun sko, allt og Já, bara segja að fara þessi afréttara. Já, þú hefði getað sagt bara, ok, ertu vissum að vilja taka þetta lag? Hann sagði, já, ég vil taka Seasons in the Sun og allt Já, þetta. hann var til í það. Já, þá hefði þú sagt, ok, ég tek viðlagið með þér, ég verð með þér þetta. Þú hefði getað Já. gert það. Og Ég var búin að segja ykkur, hann tók lagi karaoke já, þarna á tenni það var vist bara eins og þegar tjálnin kom og sagði that's what you do for your father Já. og ekki er ég góður að syngja. Nei, þú bjargar hún það. Þú ert samt að singer. Nei, það er ég Já, þú veist, technically. Herru, við erum með En herri, spurningi maður segja eitt í viðbútt Já. með karaoke-kemna, af því að þú veist, við erum núna að fara að vera bara með stóra karaoke-keppni F95 blöður, við talum 8 söngvara sem komast að, það er ekki fleiri. En hvað verður með velum fyrir the winner? Það kemur í ljós seinna. En það eru Þrjár 8, þetta eru- já, það verður hellingur í velun. Það eru 8 keppinir sem komast að og ég ætla að hvetja fólk til þess að hugsa þetta þannig, kannski, þú veist, núna loksins fá að vita bara hvaða söngvari er besti söngvari landsins. En Ég veit að Jóhanna Guðrún mætir, Sverrir Bergman mætir, Þetta þú er veist, það líka fullt af bara liði sem mætir. Nei, þetta er að velja rétt lag En mega the fans kjósa the winner síðan. Já, Já, það verður alltaf þannig. Það er alltaf kostning inn á síðunni. Þjóðin velur Já. the winner. Já, Þá er þetta bara hver hárrétt. best söngur. Það þýðir bara best Já, söngur menn gefum okkur að Svess og Jónas að keppa, þá myndu fara á þeim degi Shit, það inn á var- síðuna það var úrslitaleikur. Skilur við? Já, við þurftum svo bara að draga fyrir en skver hverju mæta hverjum Hversu rosalega verið að John myndi mæta bróðu sinum Frikki Dór og Jón, þú Og veist- annarkvörð þeirra myndi pakka hvernig hinn saman. Það eru bræðrasli. Þetta er samt, ég er sammála blöð, þetta eru svo góðu söngur, þetta er snýst líka lagavali. Svo er spurningkeppni Gilsarnans hvað ég spurði þið á Insta Já, hvað það var eru aftur? skólarnir að byrja. Já, King of School, það er aldrei verið Skólanir að byrja King of School. Já, Og ég er mjög spenntur svona hver er út af því hvorugur okkar er sigurstranglegur Já, Þér hefum ekki langa skólaganga baki Þetta er 50-50 koncept. er þetta svona, þetta er smá Billy Mattisson-fílingur í þessu. Já, Basically, já, samt mér. ég get ekki tengt neitt af þessu gamla grínans við skóla þannig að ég held þú sett nokkuð safe í dag Snendi. Ég var í 2 menntaskólum. Ég var bara í einum Klára hans Ákvæmst ekki tveimur. Ég fór í Rekin fyrir að kveiki í gardinu Já, og ég fór þá í FH. Fektur í gardinu. Já, ég var í Augljós og staðrindir hafi ekki verið lengi Þú ætlar að vera með það síðast Það eru núna. Já, þær eru Og núna. Þetta eru sko málega, við erum búin að kynna þér inn tvisvarblöð. Ég ætla að fara fram á það að það séu snemma í þettinum. Það er verið í dag, ég lofa Og því þetta eru augljósa staðrendir. Við munum gleyma þeim, sko. Já, ég Nei, er svo nei, hrættur nei, það. nei, Og þetta eru við gleymum bara spurningar. Ég er með Bara stöðlag. spurningar. Stuðlag Já, örko, ég er að gera með stuðlaleiki. Ég ætla ekki að láta það málega. Ég vil þeirri búli, það skulle ég veit búliðar út. Já, já. Ég tek það ekki að máli í dag. Nei, nei. Ég er með stuðlag í dag. Ætlar að Þú enda er það. alltaf- málega er ég með, sko, Þú er alltaf ég- byggðið leiði með stuðlag Þetta er bara að byrja að ákveða nú er ég með stuðlag út af því að þetta er sko, þetta er nýtt lag sem er mjög fyndið og ok, ég útskýrði það aftur. Er þetta ekki Ok. þetta lag í heiminum í dag? Og fyrir ykkur hlustandi þá skulle ég hafa stuðlaðið mjög sent í þættinum Þannig að þið eru að fara að En gera hvað eitthvað með annað þið fans sem vilja hafa að snemma, motherfucker? Það er bara að vel að hlusta Ég ætla að byrja þáttin á Bubba Mortens eins og alltaf og þetta er lag sem ég væri til í Manstu þegar Bubba ætlaði að róta þig Steindi? Já, ég held að sé að gæja að skýta það mikið í sig. Steindi var Ég tók eitt 2 centimetrar eftir Ég að tók- stæða Hann hvarf í stólum. Ég tók Já. eitt smókin í stúdíun og sagði ef þú tekur annað smókin þinn þá róta ég þig. Nauðsynlegt að skjóta á Bubbi Mortens alveg plata frelsið til sölum Já, Serbinu Nauðsynlegt að Coverið skjóta geggjað. á Sturlu plata en það er komið að slúðri hér í FN95 blöð og ég er með ágætis baka Já, Veistla? Herri, ég er bara, hann var bara serban undir Er einhver í hot slúðrinu. celebrities í þessum Fyrst pakka? byrjaði. Sko, ég ætla að byrja á manni sem hefur verið rættur hér í þessum þætti já, já. Brian Austin Green Wow. David, Dave, hérna, Don og Dave Var ekki Dave, frekar en David David í Beverly Hills 90210 Já. Við höfum fjallað um að hann var náttúrulega með hérna, Megan Fox, þau eru hætt saman og en það eru góða fréttir á honum Ok. Hann var að fá gig Já, Ég fór að skoða en svona bara með pubquiz ykkur staðar í Beverly Hills. Hvað gík var hann að fá? Hann var að landa Dancing with the Stars Season 30 Wow. Í America. Já, Já, kom ok. 30 seasons og hann er að fara að taka þátt, hann er að fara að dansa kallinn Já. og þetta hefur verið stert múf fyrir hellingaliði sem hefur tekið þátt að núti Já, Hann er gæti kickstart his career aftur. Já, ég vona það, hann er allavega skellbrósandi hérna, sjáu þið Þetta er hann með
Sjáðu hvað hann ánæður að vera valinn. Já, það er ekkert eðla ánæður. Já, hann er mjög glaður á myndinni. Þannig að við höldum við ekki með honum. Jú, svona, þú veist. Og sko honum allsins besta í þessari Ég er bara að keppni. vera að fylgjast með honum satt lengi á gramminu og svona. Ég tjekkaði nefnilega sko, hann er ekki búin að vera að leika mikið. Haldið þið að gaur sem að var í vinsalegst úlinga þáttum allara tíma, sem er Potted Beverly Hills 90210, er hann set for life? Nei, sko, Á hann- fyrir eftir hvernig hann vinnur Á úr hann þessu, sko. pening? Hann hefur aldrei fengið einhvern súrja, þú veist, hann hefur potið fengið einhverja fína peninga Svona þarna í síðustu seinni fjögur seríunum. sísoni. Já, Það skiptast það eiginlega máli hversu mikið penningum kom inn sko. Ég raunin ekki sko. hann fyrir eftir hvernig hann vann úr þessu, þú veist, að því að hann er náttúrulega ennþá bara ungur, hann er kannski bara 25 eða eitthvað staðar, hvað ætla hann sé, 20-25 þegar hann klárar Beverly Hills. Nei, örugglega voru svona, já, 25 Nei, þau voru Sko, mikið Mike Tyson til dæmis Voru þau ekki bara 30? þénaði 430 milljónir dollara Já, það eigið ekki allir eins og og hann. það fór í zero. Þannig Já. að það snýst eða ekki spurningin á ekki að vera Þetta er samt, þannig er þetta að skýta hans á því. Ég held að þú sétt að taka gaur þarna sem að, ég held að við enginn in the Ég get history of the ég world get- eitt pening Nei, að nei, byggja ég Jú, get- kannski MC Hammer. Ég get nefnt fleiri, Nicolas Cage til dæmis. Já, Nicolas Cage kann ekki að fara með pening. Það er málega, en það veldur bara á hvað gerir bæjarnastu Green við þessu kom inn sko, Já, en það það er hefur líklega góð ekki punktur. verið þetta hefur líklega ekki Sko, verið eitthvað hálauna starf þarna Þið þurfa að hjálpa með fyrir þetta 20 árum, god Brian damn it. Austin Green er 48 ára gammal, segjum bara sér 50 95 var hann að toppa, 94 er Beverly Hills að toppa. Já, toppa 94, hvað er það? Hvað sagði hann að vera gamall núna? Hann er 50 Hann er 50 næsta árið ekki? 50, ok, þá er hann basically þarna er hann sko, hann er 23 ára þarna. Já, ok, hann er svona ungur þarna. Sko samkvæmt Google segir hann er miljard. Miljard? Já, þá er hann set for life. Þannig að Ég var bara að haga sér eins og maður. það er rétt á bara. Veist hvað, ég verði til að eiga miljard. Já, það er mjög Blöð, gaman að eiga vott miljard. miljard sko. Það er eitthvað rugglaður. En aldrei eignast miljard. Næsta slúður er af Britney Spears. Já, Samt eiginlega ekki af Britney Spears. Hún á kærasta, vissuðu það, sem heitir Sam Asghari. Það er ekki hugmyndu. Hvað meistar það? Hann vafasamur finnst mér oft þegar maður svona einhvern veginn er að sjá þau á myndum í jóðan. Sama Scary. Já, Sam Asghari. Það er eitthvað skrítið hérna. Já, sko, þau eru Jésús, sko. Það er ekki eðlilega huggulegur. Ég verði að henda mér í test sko. Hann lítur ágætlega út. Farið í test, Stenþór. Hvað er þetta test? Við getum tekið þáttinn tveir eða þú vilt brunni í test af því hún herraðir. Nei, Þetta er bara, við erum að snúlagsböð, þetta er bara hérna. Já, Það er bara, við erum að labba. Skelltu þér. Af hverju er ég að nærra tvisvar þetta? Af hverju? Ég veit ekki, við líka með bara með COVID sko. Mjög líklega. Ég skal passa mig að Já, vera þessi til- Sam Asghari, þau eru vist búin að vera saman í nokkur ár. Ég held að vera nýbyrju saman. En hann var að versla engagement ringa, þess að paparazzar náðu myndum á hann þar sem hann var að skoða einhverja demanstringa. Og sko, Er ekki Sam Asghari? Sam Asghari, jú, heitir hann. Mjög huggulegur. Já, hann sem sagt vill giftast Britney og hann er að berjast fyrir að pappinar sjá ekki lengur í fjármálunar. Nú, er hann með henni í liði, já? Ég vissi ekki hvernig þetta stæði allt saman. Ég ætla að vona að kærastinn hennar sé með henni í lið. Nei, ég er að segja, þú veist, ok, þetta er ekki einhver plantaðu kærasti og Nei. þetta er svo mikið leikrit allt saman. einhvern veginn. Já, eina sem að þarna hittir svolítið á það sem að mér langar að ræða Já. sem er ógustlega leðilegt því að gauður sem er að berjast fyrir að þau sjáu sjálfum fjárhægin veist, er hann er þetta bara douchebag eða haldið hann sé ástangin að henni og þau séu bara happy Já. saman af því að hún hefur ekkit Kevin Federline og fleiri auðmingjar Sko eina sem ég veit að hann er að fellow bodybuilder, það er eina sem ég veit sko. Já, sko- mér er drullu saman með það Ef hann er að berjast fyrir því að... Þetta sé á handlíkina á þessu gæði þetta. Já, já, hann er hérna frábært. sér En ef- sko, Það er ró. en ef Nei, við erum eðlilega að- huggulegur. en ef hann er að berjast fyrir því að hún fái sjálfræði Já, það er náttúrulega Þá eðlilegt vona ég nú að það sé nú bara hjá En er það ekki frekar að, veist, hann er með henni þar sem hann á ekki króna þessi pappar hann með allt kessið og hérna, ég myndi segja að það væri bara jákvæmt. Já, ég vonandi þessi góðu gaur því að Britney það skili sko. Já, við hefum ekki að halda með þessu guður Kevin Federline og Justin Timberlake voru auðmingjar sko. Við náttúrulega vitum ekkert um hennan guður Ég sé þetta er toppmaður, þetta er langtíma samband. Nei, Ég sé það bara. Ok, það er jákvæmt. Þá óskuðum allsins besta. Svo er ég með í restina fyrir þig, Steindi. Hann hefur ekki verið oft inn í slúðurinu. Conor McGregor, Já, það náðust myndir af honum. Hann er bara alltaf í Beverly Hills þessa dagana og er að jafna sig á fótbroti. En hann mætti í útgáfupartí Delia sem er nýjasta plata Drake. já Og var sér vist alveg netti skammar þar inni. Hann var blind fullur, var með læti og þessi hérna mynd náðist á hann í lok kvölds þar sem hann er dauður í bílnum. Það var með vesen. Þetta er áfengistöði. Já Þannig að- Hann hefur verið hressata hjá Drake Já, hann hefur verið í stuði kallinn. Hann náttúrulega sko er búin að vera Þetta er partygauður. Já, og þú veist maður sko
Málið Ekki er að ég sé að fara að dæma mannin fyrir að sopna í bílnum en svona bardalega, fattar þú veist, ef við tölum bara ferilans Það ástæðan sem ég tók þetta slúðum, langaði að spyrja þig, Conor búinn? Já, Er en þú það? veist, hann er ekkit búinn, hann er alveg, hann á ekkit breyki í toppgöruna, sko, en hann getur alveg tekið ykkur að trilógíu bardaði við Nate Diaz og hann getur verið að búið til peningafæta. Meina hann selur upp venues. En hann verður aldrei lightweight meistarinn. Ekki búinn sem peningamaður en búinn sem bardagamaður kannski? Nei, sko, ekki beint búinn, ég meina, þú veist, hann er alltaf top 10 og jafnvel, kannski top 5, ég veit það ekki, en hann myndi aldrei verða meistar, hann verður aldrei meistar aftur, sko. He needs a win. Er hann ekki búinn að vera að tapa svona? Jú, en hann á náttúrulega bara, þú veist, eins og ég segi, það er margir bardagar spennandi fyrir hann, en þú veist, hann getur keftið Tony Ferguson eða Nate Diaz eða fullt af einhverju gæjum, en hann á ekki að vera alltaf eitthvað belti. Í beltinu sem er hans flokkur, Já. hver er bestu þar? Er það Khabib kannski sem er hættur? Já, hann er hættur, já, hann var alveg yfirbúra bestur, já. Þetta var slúður pakki dagsins Svo bara fekk góður hjá þér Er það Já, ekki? var bara Brian Austin góður. Green, Conor Flottur McGregor pakki. og Britney Með þínum betri Takk fyrir það, takk fyrir hrósið hér strax eftir auðlýsingar þekki eða ekki Hvílíkur dagur, Friki Dór Ég held að séu allir dagar góður hjá þeim meistara Geggja lag sem verður alltaf betra og betra við hverja hlustun So many hits, Friki Við ætlum eins vegar að fá bróður hans á hérna núna Því að við erum að fara í dagskrárlið sem að heitir Þekkið ekki Og þá erum við með þetta hérna lag undir Svona Rándýr fjölskylda Vorum að klára Frikka og beint yfir í Jón Já, þetta er okkar fjölskylda. Já, það er þekkið ekki Mér er svo sem alveg sama hvor ekki að byrjar Eru þið með Á ég að byrja núna, Egill? Já, ég skal bara fara fram með það, ekki frínt það Ég held að mig bara drullaði fram, Ég vil að fara á toileti, ég þarf að fara á toileti Breyta hans til, senda Egil fram Thank you, cancer Fara að teka pí og ég skal klára þetta. Það látur góð lög, djúvill er þetta gott Já, þetta er geggjalega. Þetta er komið líka með 1,1 miljón hlustanir Það er ágætt Já, það er mjög Þetta gott. tvö af okkar bestu GTRN og Jón Jónsson Herðu, Já. ertu tilbúin Steindi? Já, bara svona eins tilbúin og hægt er að vera fyrir þennan lið. Þetta er svolítið erfiður liður. Já. Og veistu hvað, Auðun? Ég tek þessum lið alvarlega. Já, ég let Egil heyra Það er munurinn á mér og Agli. Ég get sagt þér og hlustundum Ég let Já. Egil heyra það eftir síðast Ég sagði þú verður að svara hreinskili Já, Og hann lofaði því, en svo náttúrulega veit maður ekki Hann er náttúrulega trúður, kallar okkur trúða eða þig já. Örgulega aðal trúður í þættu Já, og ég að þegar ég vil meina að þessi Þið að lið- reyna að vinna Já, ekki bara vinna. Ég held að þetta sé einhvern veginn, það skemmtilega við hann er að maður er að reyna að gera sitt besta og það er Sammála. ekki létt. Sammála Erstu tilbúin annars? Ég er klár. Ertu ekki góð? Er eitthvað þungt á þér að setja hana? Nei, ég er mjög léttur. Gott að heyra Já, Fyrsta spurning Já. Ef eru þeir að flytja út á land já. Hvaða staðar eru þið fyrir valinu? Flytja út á land, þetta er frekar auðvelt fyrir mig. Ég myndi segja Akureyri. Akureyri, City of Joy Ég held að City of Joy, þú veist, það er einhvern veginn. Þú veist, ég kalla eiginlega Akureyri bara ekkert út á land. Þetta er 20.000 manna bæjarfélag og það er allt til alls og þú veist, geggjaði veitingastæðir og það er svona laugavegur og Já, þú þarft ekki að selja þér Akureyri. Þú þarft ekki að hefja upp Norðurlandi fyrir mig sko. Ég þarf ekkert að selja þér Akureyri. Nei, Ég hugsa það, eða Seyðisfjörður. eða Seyðisfjörður Það var skrítið Hann er svo geggjað. Það geggjaða staðir en það er svolítið langt á Já, ég hugsa bara Af því upp á. Já, þetta Ef ég svara fyrir mig Já. Dýrka Akureyri, ég dýrka Norðurlandi Já. En ég hefði haldið að þið myndi báðu svara eitthvað sem væri hérna nær eins og Selfoss eða Skaginn eða eitthvað En Já, ég er ánægð með svari þú meinar Já, ég hefði getað farið bara til Selfossar. Já, veistu hvað? Nei, startu bara við svarið. Já, Akureyri, mér finnst Já. Akureyri mjög spennandi. Það er geggjaða bær Hver er eða var Já. Mátt tala bara þegar þú varst ungur Ég gef allir sama valmöguleika Já. Eða bara í dag Fyrirmyndin í lífinu Er þetta Íslandingur eða útlendingur? Bara svona all over Já, þú veist, bara hver var svona- Já Þú veist Áttur þér einhverja fyrirmyndi eða áttu? Já Ok. Þú veist, maður álega ykkur að fyrirmyndir sko. Þú veist, ég get nefnt sko, í fljótu get ég sagt helling. Ok En hvað Þannig að ætlar þetta að verður bara svara? erfitt að velja fyrir mig. Þú veist, ég er með sko, þú veist, tvíhöfði Já. var fyrirmyndi mín. Ok Þú veist, Jim Carrey, Eddie Murphy, Quentin Tarantino, mér er mjög gaman að mynda honum hans. Mist fíu ekki ekki svar Og fullt af svona, já,
þú veist, tvíhjöði, fósbarar, þetta voru svona fyrirmyndir. Þú veist, já, ég ætla að segja tvíhjöði. Tvíhjöði, ég ránaði með það. Ég held að svarið verið það sama hjá mér. Næsta. Hvað er metitt á einum degi? Þú veit með sjálfur og félagunum. Og ég bara það. Já, ég veist, ég er að tala. Þessi er ógislega. Fyrst að senda, ertu bara sjálfur að kokka? Þessi kom, ég fekk hann að senda daginn en þetta er bara... Það lítur að vera eitthvað ólingsárum eða ekki? Jú, alveg pottitt. Þetta var ekki gær, sko. Það er búið að draga þessu úr þessu þegar. Já, heldur betur. Hvað en hérna, hvað... Ertu jafn speltu fyrir þessi í dag og varst... Nei, ég er það ekki. Nei. Þú veist. Það er eðlilega. Ég held að það sé bara eðlilega þróun, það er sama hér. Já, þú veist, ég er alveg spenntur, bara skilur að það er alveg spennandi að þú veist Það er einn? Nei, ég er að tala um það, sko. Já, ég er að tala um, þú veist, það er spenna í kallinum en ekki einn, skilur, ég er ekkert að vera bara eitthvað djöflast að sjálf mér svo kanina, bara 36 ára. En allir farnir út og þú ert einn heim og eitthvað svona, er það ekki eitthvað sem kemur yfir bara svona, herri, jæja, og maður breyt með sjálfum sér? Jú, kannski, en þú veist, ég veit ekki, ég er svona Ok, við þurfum ekki að fara að lána Nei, við erum bara fullorðnir menn. Já, veist það Er ekki alltaf að segja að þetta er ekki tabú og eitthvað svona kjafta þetta er ekki tabú, hvað heldur að metið sé? Metið? Þegar þú veist ákvað aldrei heldur þú sért upp á eitt versta þarna? Er það ekki bara svona mentó eða? Já, segð þú mér, ég spyr Þú veist, ég veit það ekki 3-4 svona Hvort er svarið? Það er hellingsmunur þarna þú ert komin í þessa tölur sko. Já, ég meina, þú veist, ég hef aldrei verið heima að mér og bara gert það 10 svona, sko. Nei, ég var ekkert að byggja það heldur. Þetta er ekki þannig. Ég ætla að segja bara Fyrst þú sagði 3 eða 4 sinnum, þá er það örugglega 4. Já, mér finnst bara hitt líklar samt. En jú, segjum 4. Það er það með góðu nýtt. Þetta er eitthvað, og ég bara þegið ekki vera, við erum ekki. Ég var alltaf að hugsa bara ákvæða tíma yfir daginn, skiptur þessum 4 skiptur? Nei, ég er eiginlega bara að giska, ég man ekkert eftir þessum, hvort að ég hef gert það eða ekki. Ég er bara svona að giska, en svo kannski er þetta hátala, kannski er þetta bara eitthvað skít og kaniltala, ég veit það ekki, heldur sko. Ég ætla að giska það. Ég held að þetta sé alveg eðlileg tala. Já. Ég held að svona frá þessum aldri. Já. Við erum ekkert að vera að staldra lengur við þetta. Nei, við erum búin að staldra allt og lengi við þetta. Síðasta spurning, hvaða eiginleika Egils myndu þú vilja ef þú mætti taka eitthvað frá honum? Það er nú ekkert létt að finna það. Nei, hann á alveg hellingar. Já, ég ætla að segja hérna hvernig best að orða þetta bara skipulagið á honum. Skipulagið? Já, hann er skipulaður, þú veist, eins og hann hefur verið að segja okkur hann fyrir að sofa 9:30 og vaknar 6:30 hann er rosalega mikill svona kassakall sko. Þú veist, hann er ekki, þú veist, í kvöld vakir hann eitthvað aðeins lengur af því að hann datt inn í spennandi þátt eða morgun þú veist að hitta alveg naglan á höfu, hann er algjör kassi sko. Já, hann er bara svona, klukkan þetta vaknaði klukkan þetta fyrir að sofa, sama hvað er í gangi hann er með úr sem segir honum á hverju mótni hvað hann svaf lengi og hversu vel og eitthvað. Ég myndi aldrei nenn að lifa svona. Nei, ekki. Og mér finnst þetta að vera algjört, mér finnst þetta bara að vera hræðilegt að horfa upp á þetta. Algríns, ég myndi, eins og í kvöld, ef ég var að horfa ykkur bíómynd og klukkan allir, hún er orðin 12 klukkan, en það er hálf mynd eftir. Já, honum er það 9:30. Já, ég klára bara myndina. Og ef mér langar í snakk, þá fæ ég bara snakk. Eða ef mér langar í bragðari, þá bara heyri ástin, ég ætla að keyra fram bragðari, vilt þú bragðari? Þannig lifi ég. Ég gæti ekki lifa svona í svona miklu kassa, sko. En samt er þetta svo eiginleiki sem þú helst vilja, það er skipulagið hans. Já, skipulagið, þegar stundum er ég óskipulagið. Ég skilur, stundum er ég bara með svona, ég stundum með 10 bolt á lofti, þegar ég gæti kannski verið svona, herru, ég hefði nú bara getað verið með 4 bolt á lofti núna, hefði ég verið aðeins skipulagið í gær, eitthvað svona þess. Vel svarað, það drullaði fram. Já, takk. Þá hækkuði hann seti í, voru ekki byrjað að kalla fórsetan okkar, gætu bæði orðið fórseti, GTRN og Jón. Efastum að sé eitthvað í bókáttunni á þeim, en hann er mættur hérna Egill. Það var í túborkjælun á mér í Já, sveimi þá, hvort maður laumi sér ekki einn og eftir. Ert þú tilbúin? Steindi var, manstu, ég leti heyra eftir síðasta þátt og ég sagði bæði Steindi og hlustundum við þetta. Þú ætti að vera hreinskilinn. Ég skil ekki þessa gagnrýni, ég er bara að gera um besti sem dagskólið og Já, við getum orðað þannig, þú ert ekki búin að reyna að vinna þetta síðustu vikur. Þú reyndir það fyrst. Þetta er ósanngjarnt. Og þá settur við metnaði þetta. Ok.
Ertu Nú tilbúin? ætlum ég að vinna Já, verður hreinskilin I'm gonna win now Já, þarna er minn maður Ertu tilbúin í fyrstu spurningu? Já Ef þú yrðir að flytja út á land Hvaða staður er þetta fyrir valinu? Ef ég yrði að flytja út á land Já, hvert myndir þú fara? Sko, það eina sem ég velti fyrir mig hvað blöð kallar út á land sko, því að þú veist, ég elska Selfoss út á lífinu til dæmis. Það er út á, ég myndi kalla myndir að kalla það út á land. Já. Yes, út af það sko nýji miðbærið þar er í ruglinu sko. Ok. Sen Ég er líka mikill Selfoss maður, ég bjóða Já, það sko, þú veist, Selfoss er núna so hot right now sko. Já, alltaf að segja Selfoss Nei, ég líka vel út að Akureyri út af því ég er líka mjög gaman því að það er sko stutt í Böðun og Húsavík. Ég elska Böðun og getur farið að cold refreshing beverage Þú getur líka bara sagt Húsavík, þá ertu ennþá nær Böðunum. Já, en veist, ég var ekki til að vera low-carried í Húsavík. Ég var til að vera með camp í Akureyri og síðan keiri ég bara í Böðun. Ok. Og Hotel Sigló líka. Sko, hefur farið í heitapotuna á Hotel Sigló sko, sem þú horfa á skipið og drastlið. Haldið þið að þið þurfa að peppa Norðurlandi fyrir mér? Það er ekki staður á landinu sem ég elska meira. Ég er uppalinn á Norðurlandinu. Góða bútur. Sko, goddammit gamp. Sko, ef að Selfoss telur bara rétt hjá höfuðborgarsvæðinu og ég elska Selfoss en sko, Akureyri er á close second Selfoss. Hver var eða er fyrirmynd þín í lífinu? Var þetta þegar þú varst úlingur eða áttu þér eitthvað í dag? Þú ræður svona hvort þú svarar. Yes. Já, ég meina það er tvei sem komið til greina. Já. Ég myndi segja að það var Sly Stallone eða Arnold Schwarzenegger. Þeir bestu actionleikarar in the history. Já. Þannig að sko, og þetta er ógeðslega erfið spurning sko, því að alltaf hefur séð Tango and Cash með Sly. Já, ég held samt ég viti svarið. Og hefur séð Commando og Predator með Arnold eða? Já. Og veist, when he does push, when you call it regular on me. Hefur þið séð það í Predator? Já, ég sé þetta allt. Ég er það bara svarfræður. Sko málega er út af my bodybuilding career og með acting career þá held ég verið að velja Arnold Schwarzenegger. Hann náði lengra en Sly í bodybuilding. Arnold. Og minnst það er ennþá skemmtilegur í dag. Ég er ennþá að hlæja á hann þegar hann postar ykkur og Ég ætla að reyna að skrifa hérna Schwarzenegger. Ég er hættu við það. Það er stafað fyrir þið. Nei, ég er Já, þá var það svona eina óþægilega spurningi. Hvað er metið þitt á einum degi? Þú veit með sjálfum þér og félagunum. Metið hvernig þið með sjálfum mér og félagunum? Já, á einum degi. Hvað er metið þitt? Það er væntanlega þú varst úlingur. Já, það tala á félagunum. Já, fermingabróðinu. Það er Byggðum fólki að stilla á bylgjum. Nei, það er svona orðað þetta svona. Þú varst ekki að segja hvað er að tala um. Ég fór á Urinate á hann. Ég labba frá bylgjunni. Það er geggja prógram þar í gangi nú. Nú er fólk bara stilli yfir á 989. Þetta er 35 ára til aðmikið með daginn bylgjan. Sko, metu einum degi. Já, hvað myndir að halda að veri? In the history of... Já, bara history of you. Hætti að reyna að koma þér frá þessu. Ég strax að hugsa bara hvað að svara fyrir stein. Það eina sem ég hugsa sko. Já... Sko það er ekki sama og nákvæmlega með þessi bjóðferðin miðan fyrir bauða okkur sko. Það var 18 sinnum, ég gleymi því aldrei að segja með söguna á því sko. Það er ekki hægt. Jó, 18 sinnum, hann sagði mér timeschedule í hristingunum. Langar ekki að heyra. Hann útskýrði fyrir mig að fá það að vakna og fara að sofa. Hvenær hristingarnir voru? 18 sinnum. Já, geggja, hvað er talað þín? Og hann er mjög vinsulega podcast í dag þessi. Hver er þín tala, Egil? Sko, ég hef náttúrulega, ég er ekki, það sem ég er náttúrulega ekki retarded, afsakið ekki dónaskapin, ég tel ekki, það er ekki, hefur ykkur talið það? Nei, okay, ég segi, hvað heldur cirka? 5 sem sagt, ef þú talar 5 minute abs. Já, 5 Síðasta, hvaða eiginleika steinda myndið þú vilja ef þú mætti taka einn eiginleika af honum? Wow, það er ekki stundvísin hans. Nei, mjög langt í frá. Ég ætla ekki að taka þann eiginleika. Hann ofaks á hlutina. En hver er hann góður í? Nú ætla ég að hugsa það. Ok, þetta er basið. Já, þú ætti að taka eitthvað sem þú vil. Ég bara hugsa þessi poppa. Sko, ég myndi til dæmis ég væri til í kynnkvötunans. Ég væri til í hæfileikan hans á hlið. Það er alltaf engin betri í heiminum en hann á hlið, sko. Þannig að það er svona, þetta tvent poppaði upp, sko. Kynnkvötun. Er það svarið þitt? Já, ég held að það sé bara heiðilegt svar. Já, ok. Ég væri til í það, prófa, bara í nokkra dagar, sko. Kynnkvötun hans.
Herru, já, Steindi Kynna Steindin Setletu Gætt í bæinn Ekkert bara hræðileg keppni Okkar heim sko Jæja Gakt í bæinn, vola var þetta eitthvað. Nei Við vorum enda á síðustu spurningur Já. Er þið tilbúinir? Já. Ég ætla að byrja á þér Steindi, ef Egill mætti flytja út á landa á hvaða stað sem hvaða staður eru þið fyrir valin? Ég ætla að gíska á sama stað og ég sagði það er Akureyri. Það var close second í ánum, hann sagði Selfoss Svo þetta ég vissi ekki að Selfoss var leifilegt út á land og þetta er bara hálftíðin burtu Og Steindi, Nei, Flöka á græntu og það ertu heimskur? Hvað Akureyri? Þú segir hann hvað þú sagðir Hann á eftir að svara Já. En Það er góð Sérðu, punktur. byrju Já. Ég þarf að gefa hann hvort er eitt stig. Æ, nei Æ, skeitt Hvað ætlar að segja, vitlust? Nei, ég bara skeitt Ég vissi svarað hans en ég grunaði hvað svarað hans væri en ég skrifaði eitthvað allt annað Sorry, skeitt, ég ætla að sanna það fyrir ykkur ég Já, en hefur þú sagt Akureyri? Ég hætti við greinilega Ég ætla að segja Akureyri Egill kom með punkt Já. Minnstu hvað? Minnst allt í lagi að gefa hann með punkt. Hann er ekki fengið stíleiki Ég ætla að segja Akureyri Já. Út af því að sko Út af því ég segi með Steindi var flottur á Akureyri Ég sé að hugsa, betur, er Kási á Akureyri? Og en síðan bara hugsa, ég held ekki Er það Ég var ekki? um daginn Nei, já, En síðan held ég að lýsi grein um daginn að Kási sé að koma á Akureyri Það var að semja við hérna félagin Pétur Bjarnar sem er kongurinn sem á sporthúsi hann er að fara að græja location fyrir KC Já, á Akureyri getur vel verið í flip-flop. Þannig að ég hugsaði með Reykjanesbær eða Akureyri það var svona Já. fæ ég punktið það? Já, þú var Já, það er punkt, það er eitt punkt. Fabrikan er á Akureyri, þannig Já, og þú elskar burgers eða Já, ekki? fabrikan er það er ekki, þú veist, það er fullt af stöðum. Já, þú elskar franskar. Já, Næsta spurningi byrja á þér núna Egill, hver er fyrirmynd Steinda í lífinu? Wow. Hverju svaraði hann? þessi er nefnilega, þetta er svolítið. Já, þessi er kræfandi Þessi- Þú getur komist í 2-0 Egill. Já, ég er að fara að komast 2-0 Má gefa, ef að gefa eina vísbendingu. Engin hint. Engin vísbendingu. Þegiðu bara Steindi Já. Ég myndi ekki nennan að vinna þessa keppni með einhverju vísbending Nei, nákvæmlega. Ég ætla bara að vinna þetta Já, fair and square það er 1-0 fyrir þér. Hvað er svarið þitt? Og ég voru að hugsa hana, getur ykkur rap andlit sko Ákveður þetta að setja þig rakspýra? Nei, Ekki rakspyr, þetta er hérna Spritt. þetta er, ég er Steindi getur verið með COVID, það var nærra en Ég var að næra tvisvar. Ok, Nærra tvist eru röð sko Sko hver er fyrirmyndin að Steinda? Blöð, er eitthvað stress hérna? Ég er að hugsa hérna Já, megum við fá okkur eina síkó og pönnukökum með við svörum. Ég hugsaði bara rappar eða leikari Já. Því að Steindi er alltaf með gammal Wow, I work at Munson Menn, herru, geggjaðu, ég ekki hann í lefi. Það Nei, er hann í svona vesti. Það er svona að labba í slow motion það fram á Tjöfull lítur hann vel Sáu út þetta? kallinn. Komin heim frá tenni, hann er labbandi með headset, hann er að lóka einhvern viðskipt og Grjótharður. Sko ég ætla, það er annað rappar og leikari Ég ætla að tippa á leikara og þegar í dag er Sko Steindi er leikari þetta sko Og ég meit sem er svona frekar líkur honum, Chris Farley Það er tvíhöði. Gott gísk, maður. Já, þú veist, séð Tommy Boy Já. Var ekki nálægt í það? Ég sagði þið sko, já. Sæði Eddie Murphy reyndar. Nei, sagði Tommy Boy, Chris Farley, myndur það? Þessi leikið Tommy Boy, veistu? Já, Chris Farley. Já. Sagði það? Nei, Já. þú sagði Will Farrell. Nei, Nei, Chris það er Farley Chris Farley. Sagði Chris Farley? Já, Já, það já. er gott gísk. Ég sagði nú Eddie Murphy og Jim Carrey inn í þessu, Chris Farley hefði líka getað þessu. Þetta hefði allt getað Chris komið Farley er megasens. eitthvað besti leikari Það er mjög sorglega að svo meistrar dó því að Rétt svar var tvíhöfði. Ég spyr þig, Steindi, hver er fyrirmyndin hans? Egils. Já, sko, ég svaraði, ok, ég ætla að spyrja hennu. Við erum að svara það ekki svona í gegnum tíðin en ekki bara í dag hjá Agli. Gegnum tíðina? Já, gegnum tíðina eða í dag Svona komst þetta í Af því að í dag er þetta bara einhver hlutabrif sem ég þekki ekki. Nei, þetta er svona í gegnum tíðina. Hann var hreinskilinn. Þú veist, þetta er einhverja viðskiptamæður sem ég hef aldrei heyrt um. ekki hluta Þannig að ég ætla, sko, í gegnum tíðina, þetta er erfitt maður. Það er 1-0 fyrir mig bæðu vei Ég ætla Ég er á að vinna þetta í dag Það er blöð að lasa við mér á hann Ég er ekki að taka svo alvarlega Ég er á að vinna núna Ég ætla að segja að sé, hérna, ég ætla að segja að sé fótboltamaður og ég ætla að segja að sé Erik Cantona. Nei, það var Arnold Schwarzenegger sem geti gefið. Arnold Gott Schwarzenegger. gisk Já, það hefði ekki verið slæ Þetta er fínt gisk á þess Já. Já, ég sagði slæ Hörðu, þetta er snillíkur Það er slæið Arnold Það er aldrei Arnold Steindi, ég spurði Egil hvað metið hans á einum degi væri hjá honum með sjálfum sér, hvað heldur að svara hans að Ég sagði að fólki stillir á bylgjuna þá Sagði líka að fólki gera það Nei, við tókum góðu Nei, umræðu. nei, við Þetta er fórum- ekki tabú hér. Nei, minna stundar þið sjálfsfróðun en kannski ekki alveg jafn oft Ef þú ætla að segja ég ætla að giska sjálfsfróin á. on air Stendi Sagði að fólki stillir á bylgjuna Akkur má ekki segja sjálfsfróðun? Ég veit það ekki Góttu með svarið. Ég ætla að Ég segja er þessi sem bara með síni minni. Ha, Það var geðu ykkur okkur. Góttu bara með svarið. á einum degi Sko, ertu nú bara, Stendi Já. Nú er ekki rétti tíminn til að ljúa Nei, ljúa Ég er Hann er að að svara fyrir þig. Já, ég fyrir ekki Já, ég veit alveg hvað þú segir Þú Ég ert að datt segja út. 30 sinum á eftir og er ekki að reyna að vera fyndin og fá Nei, stig. ég ætla bara að reyna að vinna núna Já, ég ætla að segja Þetta var hreinskil. að segja 8 sinum hjá hann
rangt á 5 sinnum Egil, sama spurningu Steinda Hvað milli hans og Þú ert ekki að vera að fyndin Nei. Og þetta er bara út í að sko ég þekki minn Steinþór Þú ætlar ekki að vera að finna þér, samt að segja yfir 10 sinum, ekki? Já, Er það ekki rétt að vera? Þú moso, Að þú ert skilur hvort Og er- bara, þú ert búin að vinna gamer og ert Og allir game- gamers ég þekki Já, já Þeir hrista sig Já, ég veit, Og það er og svo segir Særi fjó- Bergman sagði þeim þessum daginn Já. Að eini sem menn gera þeir geima, Já. hásur, hristingar, gaming Sagði Sverri það? Hann hefur aldrei sagt Svaraði bara Það er rosalegt Sko 15 Já, sinum, þetta er bara Hann er í tölvun alla daga, skilur Hann er ekki í vinnun, hann er bara 20 sinum Já, ég þarf að fá svar Hvað ætlar að segja? Ég, sko Ég held að rétt svar sé Og ég held enda að þú mikla að downplaya þetta Því að þú er líklega að logið þarna Já, já 8 sinnum 8 sinum Á 4 sinnum Ha? Já, ég Helgi held það. gamer Ha? Þú ert að game 4 Já, ég er ykkur það. legari Sko, En þú þá glemdir eiginleikunum Mest að kjafta þessu Nei, ég er að fara í það núna Það er einspurning eftir Steindi Þetta líði sér heitt Nei, ég held nefnilega ekki Að gamer 4 sinnum Já. Það er bara eini gamerinn í heiminum Ekki bara hengið með En ég veit það ekki, Kennstu kannski bókina? Kannski 5 sinum, kannski 3 sinum Steindi Ég spurði Egil hver hans hvaða eiginleika hann vilja stela frá þér Hvað heldur að svaraði það verið? Sko, hann er náttúrulega í svo öðrum pakka. Hann er að bodybuilder. Þannig að það er ekki margt sem hann myndi vilja fá frá mér líkamlega, myndi ég halda. Nei, Ég myndi segja my gaming skills. Nei hann myndi vilja fá kynkvötuna þína Egil Hvaða eiginleika myndi Steindi frá þér? Það var því líka veistlag Hvaða eiginleika myndi Steindi frá þér? Stamínuna, þú vildi fá hana. Já, sko, Nei, ég myndi ekki halda ef Steindi mætti velja eitthvað, það var líka ég til dæmis stundvísin mín, veistu að hann ég Ég gef rétt fyrir þetta Já, Það var nála skipulaður tíma, nála, Veitu, já, jú. er ég að vinna 2-0? Já, Maðurinn sem hafði aldrei unnið var skammaður og rústaði keppninni 2-0. Nú skulda auðlýsingar núna í 10 mínútur Við fyrir mjög auðlýsingar Já, ég óskar til hann ekki. Þetta er The Weeknd með Take My Breath En sko, við vorum næstu búin að gleyma því sem við lofuðum hlustendur Við ætlum að tala dónulega í dag og þá eftir að draga, drengir Já, Yes. Bara hver þarf að tala dónulega og við ég ætla að vera með hana. Þú ætlar að vera með Ég ætla að vera með hana. Ok, þá er það Það var alltaf eins og ekki vilt Ég er með hana Já. og ég ætla ekki að sleppa þeim. Og það er bara 1 miðistendur á Steindi, Öddi, Egil, 3 með Já, hana. bara eins og þetta er alltaf sko Já, já, en Ok. nú er ég með hana. Já, já Sem Ok, er þú hamingju með ætlar þú það. að draga sjálfur Já. Ok Þú mátt draga, ég ekki, þið með draga. Hristu hérna lóanaður En hver ætlar að draga? Egil Ég geri það líka byrjar á að draga hver tala dónulega Hver dag, ok Hver talar Yes, tónlega? ok. Hver á að tala? Ok, nú vil ég fá, bara, eina sem ég vil ekki fá Já, Ég sjálfa skil. þig, þú vilt ekki sjálfa þig. Þetta er versti drátturinn Já. Allt annað er í rauninni bara veistla Nei, ekki allt annað, hitt er líka slæmt en þetta er vest, Hitt jú. er mjög þægileg, bara situr og Ég þegir sko er búin að fá Steinda því hann hefur þurft að gera þetta einu sinni Já, og líka, og þýrku bestu með sér í sem dagskólið Já, en ég held að þetta sé alveg rétt hjá þér. Þetta er vest og svo kemur næst vest og svo sleppur einhver. Ok, og svo heyrðu, þarfst ekki að eyðileggja Nei, stúdíóið, ég bara missti- draga. Bara- Rétti sko, Já. þú varst að hnerra 2 ára rétt á hann Já, þú, akkur að spita aftur, Ég þú veit varst ekki, að við maður sjá, spita. ok Hann er komið nálægt átbreykabanum Ok, maður sjá, ok Hver talar dónulega? Ekki að kalla mig átbreykaban. Óðun, Blöndel Og íbalst Má ég sjá með hann Þetta er bestu Áðan Þetta eru bestu fréttir æruminna Þannig að ég er að En nú fara er að það tala bara dónulega vinn Ég er unni sko Mér skýtsamast út af því að gæði sem er dregin það ekki gera neitt sko 2 með eftir, Blöð, vilt þú fá heiðurinn á ég? Nei, réttum við Sko þetta þú með sam Nei, herru, drag þú Mér er svo sem alveg sama hvort það er Mér- Út í það að fara. Mér er skýtsamast sko Ég- Nú ég- er ég bara Ég gæti ekki verið Ég með ætla bara það. að tilla mig núna Þú má draga þetta Steindi Á ég að opna þetta? Já Egil, þú sér það, En ég er alveg ekki með að svindla, sama ég er Út með af því 2 að með. Þú fattar ekki eitt stendi að það er erfiðast er búið núna Já, já, viltu viksla með mig og ég draga þennan? Ég ætla að opna þennan hér, viltu Það viksla? gæti ekki með draðu bara eitthvað Ok, þá opna ég þennan hér. Ertu sáttur? Opna þetta bara Já, klá já, ok. Og ég bara Hvað? Það þú? Já, Maður sjá Ok. Á ég. Sýttum með hann Þannig ég tala á ég. Hann Ég er ekki að Þú svindla. ert ekki að sína Nei, mér sko, með hann ég er ekki að Það var svindla, frekar það var en ég. ég. Nú sko. get ég bara hallað mér aftur í stólnum og fengi meina síkó Oj, með þér í þessu lið Við líka veist Þetta er viðbjöður, hvernig verður þetta? Nú þarf ég Næsta smá- hætti? Nei, þetta er núna á eftir Eftir, núna á eftir. Næsta Ég þarf þætti. ég þarf allavega hálftíma til að Já, þetta er bara eftir. undirbúa Er eitthvað þetta í hérna, lok sko. þáttar það? Já, þetta verður í Þú lók ert að fara að fá blöður fannst undan með kynlíf eftir, Stendur Nei, Nei, það þetta er var bara koncept. orðum. Ég er bara að fara að tala Já, dónalega orðum
Já, Og men- ekki vera negative Nell eins og þú ert alltaf í þessum dagskrálið sko. Nei, ég get alveg verið Hann er mjög vannþakláttur í dagskrá. Nei, ég er ekki vannþakláttur sem dagskrá. Þú bara kannt ekki að gera þetta. Málið er að En þetta er þannig samt að erum við að fara að stunda samlíf og þú ert að segja þetta við mig, er þetta bara svona að þú ringir í maður miðvikudagskvöld og segir þetta? Er ekki pælingin að við séum að setja okkur í aðstæður að við séum að fara að stunda samlíf? Það er ekki svoleiðis og þú ert Já. að koma til hérna Þeir eru bara tveir með redd væn félagarnir og þú ert Að reyna að koma þér til En þú veist, ég væri til í að myndi setja okkur allavega í einhverja aðstæður, þú veist, hvar eru við og hvernig vín erum Þeir við eru í the mansion, dýströðvin í the mansion. Við getum alveg verið heima þér Heimja mér, við getum líka bara verið heimja þér á hótelherbyggi. Það varst þú sem varst að Nei, ég var að segja það væri Biðja um gaman- location. Nei, ég var að segja að það væri gaman að kvota upp aðstæður og setja upp músík undir hlustandi geta svona sett sér í spór. Ég hef alltaf verið með tónlistundir. Já, ég veit ekki hvað lag þetta er með undir Ég ætla að Eitthvað vera sexy með lag? slífilagið. Ég hef með slífilæði, mástu William Bolton labba og Sarah Stonewall súlinni, mástu. Ég gæti sett á lagið sem að ég var með þegar ég var á dýrunni Hvaða lag var það? Hvaða lag var sem er á dýnuna? Varstu með lag á dýrun? Það var Nei, Þetta ertu búin að gleyma söguna Nei, jú, hvaða lag var á dýnuna aftur? Manstu ekki söguna? Nei, En það hvað? er refresh the memory. Í fyrsta sinn Já, sem að það gerðist eitthvað og ég bara vissi ekki eins og hvað hefði gerst að þú komst þarna ég vissi ekki eins og dýnufisting. Já, ég vissi ekki eins og þá að það væri að koma. Þá var ég að hlusta á lag sem var svo gott og ég var alltaf að fara hraðar og hraðar á dýnunum. Já, var ekki Vengaboys eða eitthvað? Nei, það var ekki Vengaboys. Það var Búm, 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 búm I Pearl like Jam you in my og lag sem heitir Porch. Blö elskar Pearl Jam, sko. Þetta er Pearl Jam, lag sem hétt Ég skal bara hafa það undir Hvað heitir það? Porch. Porch. Varst að hlusta á það? Plötunni Þú Tell varst On the að- porch. Það fer alltaf hraðar og hraðar. Hey, Já. my name, take a good look, this could be the Þú varstu reyður á dýnunni Nei, og já, síðan bara náður hámarki. Já, ég var bara í geggjum feeling og þú var var- Það er alltaf rosalegt. En þú hefur samt alveg fara hraðar og hraðar. En þú hefur samt alveg fatt að þú veist á þessum tíma, herru, ég er komin í stampinu þetta. Ef ég var alveg hinskil, ég er ekki viss um það. Ha? Hvað er ég þetta? 10 ára Það var gat á dýnunni. Hvernig var þetta? Nei, ég var ekki Varstu með tennisinn? Það var appi Nei, það var bara Ok. Skastu gat í dýnur? appistungur tíma Það er rosalegt. Gerðu það? Nei, þetta er eitthvað rugg Appisöngu, hvar fær maður appisöngul á dýnur? Í fyrsta Var sinn það svona tjald útilega dýnur? Finnst þið líklegt ef ég er að segja hérna ég hef ekki vita hvað hefði gerst og ég hef þá haft vita á því að gera gat í dýnum Þetta er eitthvað rugglað Nei, ég er bara að spá í sko appisöngul dýna, var það svona hörð dýna? Þetta var ekki Þetta var bara eitthvað dýna sem var notuð í tjaldi og hún En var hvað er þarna- þessi dýna? Þessi dýna mútti vera svona 2 miljónur í eBay í dag, sko. Já, þessu var bara potið hent Ok, eftir skilnað það er fóröldra minna alveg sko Já, líka eftir Það var bara eitthvað sem aðtöfnina. þú settir í þú varst að gist í tjaldi Já, já. Þetta var svona þunn appisnugul dýna Getur Hafa ekki það. selt sko göt átt á dýnu sko. Finnum hann ekki í dag, þessari dýnu. Nei, og bara sem betur fer En herru, ég þarf að Appisöngul dýna, þetta er maður er Af að sjá hverju það þetta er tröfleikur? Hún er appisnugul, er eitthvað væng Nei, maður er bara að sjá, sko, leikrið er einhvern veginn alltaf að koma skýrara fram, þú veist, þetta er sko, ég vissi ekki að það væri með pöldamundir og ég vissi Já, eftir ég ekki. var búin að segja ykkur, ég held ég að mér sagt að spila lægið og útskýrta fyrir ykkur, það var að gera allir svepp á sinni tíma Appisöngul svona þunn útilegðina, það er bara, það er sick í rauninni. Sko, ég skal bara gera eitt núna Já, því að það er eitthvað lag hérna með Marshmallow og Jonas Brothers á bara, hef engan áhugaði ég skal bara setja hérna núna Já. lagið á fyrir ykkur Porch. hlustundur Já, þetta er sem sagt lagið sem var í gangi Dýnulegið. þegar að Já, ég meina, settu Porch á. En gerðist kallaður fram, þú veist, pappi, Nei, þú kallaði veist, fram dýnan eitthvað Nei, hérna, ég bara hugsaði bara- það kom eitthvað, Nei. það er eitthvað í gangi með dýnuna, það er Ég eitthvað hugsa- svona. Ég hugsaði bara hvað var að gerast Það hérna, er sko. eitthvað í gangi með dýnuna. Nei, ég er enn aftur með hvernig það var, sko. Og hérna kemur lagið. Fyrirlega dæmi. Og fyrir ykkur sem er að hlusta til að setja ykkur aðeins í spór þá verður alltaf hraðar og hraðar þarna og það er þegar allt fór á staðadínunni hérna Hvað var að gerast akkur á þarna í þessu, núna í þessum kapp? Þannig er ég bara í gýr Þannig er ég bara að hlusta á lagið og vera að fíla því tætlur Já, Finnst þetta bara geggja lag já, Ég skammast mér ekkert fyrir þessu sögu Ég veit að þið haldið ég skammast mér inn eitthvað Ég ger það bara ekki neitt Og er bara djöfull er þetta gott Ég var að heyra þessa plöti í fyrsta sinn já. Nefna það, ímdaði núna Nú ligg ég bara á dýnunni Ég heyra alveg, herru, wow Það er einhver uppbygging í gangi Það er bara hana, herru, þeir eru að fara að byrja aftur maður. Króksara fílingur í þessu. Já, þetta er gott lag, þetta er ekki eins og vinsætt lag Þannig sé, þetta er ekki eitt af stóru lögunum við að Pearl Jam Þetta er ekki tónleikum Nei, Vá, ég var til að fara á Pearl Jam tónleika ég er einhvern veginn, sko, þú veist, þegar ég hlusta á þetta lag, ég ætla bara ekkert að ljúga þér. Ég var svona 10 ára Já, ég veit að, þú veist, ég ímynda mér einhvern veginn að segja svona 20, sko. Og sért Nei, það er veginn bara og ógæslegt náir í Hætt einhvern að ímyndaði þannig, ég er bara lítill pollið Ég Já, er þú 11 ára gammal ég sá fyrir mig og náður í einhvern Rambo hníf í skúffunni,
tókst hann úr hulstrinu, skast gati í appisnum Verður með þetta trúðahotna einhver annar staðar, við skuldum auðlýsingar FM 95 Blu í samstarfi við Túborg, Slippfélagið og Keiluhöllina. Hárið, það er Túborg, Slippfélagið og Keiluhöllin sem væri ykkur FM 95 Blu og talandi Keiluhöllina drengi, þá er ég á leiðin í Keilu á morgun í fyrsta sinn í svona 1,5 ár. Fyrir króksaradagur? Það er króksaradagur á morgun. Og er það bara í boccia og karaoke líka? Ekki karaoke, við förum í boccia heima að byrja. Þetta er bara formúlan. Byrjum daginn í Keilu. Við farið í boccia fyrst eða? Nei, byrjum í Keilu. Klukkan hvað byrjið í Keilu? 10 bara morgun? Nei, við byrjum snemma. Okay. Það verður að viðkennast. Þetta er svona Akkur tróðið ekki í karaoke? Ég veist að króksar elskar karaoke sko. Hugsaði ekki eins og úti. Reyndar er ég ekki að skipulegja þetta í fyrsta sinn. Ég var ekki í nefnd. Þú ert samt skipulegja í þessu hóp. Græjaði Keilun reyndar. Hvaða asshole er að skipulegja það? Við erum Svessi. Hvað sendi Svessi er orður rétt hérna á hann á Messenger? Hann var eitthvað pirraður. Ekki vera að klína einhverju rungi á mig. Nei, það sagði orður rétt á Messenger. Ekki vera að ljúga einhverju rungi upp á mig. Sjá kom bil, assface. Það er ekki að kalla mig assface lengi sko. Þannig að við erum á leiðinni í Keilu og það er orðið allt og langt fyrir Keilu. Þannig að króksar eru að fara í boccia og Keilu á morgun. Og Keilu? Ég elska, ég geti skrifað ritgjur króksara. Já, hérna er byrjuð en Bon Jovi hlýtur að vera ekki langt í hann. Hann er að... Gætu sett hann... Verður landakossana? Já, landakossar eru mætur. Húgi menn? Húgi menn kemst ekki. En limósi eða einhvers konar Nei, það er engin limma. En einhver lítil rúta, mínirúta. Er einhverju tveir öfundsjúkir sem ekki að koma? Allir taxa þess a couple of amateurs. Króksar á heil limmu sko. Króksar þeir var alltaf í míní, alltaf svona langa, hérna litla rúti. Það er komið að spurningakefni Gilsarans. King of School. Já, svo við hættum að ræða króksaradaginn. Nú eru margir að hlusta sem eru nýbyrjar skólanum aftur. Já. Og ég held að mikið að fólki tengi við þessa keppni og kannski að fólk taki þátt einhvern veginn með, þú veist, í bílnum eða heima eða eitthvað, eða ræktinni. Það var spennandi, já. Þannig að hver er King of School? Okay. Spennandi. Þetta er 10 spurningar, ég vil það er með 8, þannig ég vil bara byrja. 10 spurningar? Já, láta það ganga eins. Fannst þið gaman í grunnskóla? Já. Mér fannst það alveg. Eitthvað gaman, þú varst alltaf á króknum blöri? Já, hvað er það eitthvað? Nei, alls ekki, það var bara gaman að ekki. Það var bara landaköss og mennsvess og húgi menn og... Já, hann mitt með Svessa í back. Var mennsvess en asshole þá eða? Nei, en við vorum, sko, við verðum bestu vinir í kring svona 13-14 ára. Hann er náttúrulega starffræði síðan í. Rétt, starffræði kennar í dag, sko. Já, og við svona, já, í seinni tíð urðum miklu vinnir, sko. Yes. Það er í kringum svona 8. og 9. bekk. Ok. Já. En svona fram að því, hvernig náðu þið ekki saman? Leist hann á þess að nerd fram að 8. og 9. bekka? Pínu, já. Sorry, Svessi út að hlusta. Nei, við höfum oft hleyjað. Tegur þetta kassan? Svessi var líka brjálaður út í mig, sko, því að hann vildi bara hanga með mig þegar ég flutti fyrst á krókina því ég var eini sem átti Gameboy. Fekk hann í jólagjöf í Svíþjóð og ég á æskuminningu sem að Svessi niðri að dingla hjá mér, þá bjóð ég í Víðigrund og þú átti Gameboy blokkinu þar sko, ég man þetta nánast eins og þetta gerst í gær og ég bara, þetta er Sverrið, má ég spila Gameboy með þér? Ég bara, nei. Sagður nei? Það er skell. Helviti ætla harðið. Ekki neita mennsvess. Nei, það er búið að kalla Svessa þetta bara eitthvað hristingsóðan nörda það gengur. Nördar eru töff. Já, þú vitur eru töff. Hvað varst þú að gera í Mosó? Bara gaman í grunnskóla, hvað skóla varst í Mosó? Ég var í Varmaskóla. Ok. Þú varst vandraða krakki þetta ekki? Nei. Ok. Mér finnst ekki gaman að læra, mér finnst gaman í skóla. Hvað var þitt sterkasta fag í grunnskóla? Íþróttir. Enska. Íþróttir? Stenþór, þú aldrei séð lappinni rækt og æðin. Íþróttir? Skrítið svar. Í hverju varst þú góður í íþróttum? Ég var mjög góður í íþróttum. Ertu það sjúrur eins og Gilsarinn í körfuða? Já, ég get ekki séð þig kasta körfubolt. Ég hef bara aldrei séð Steinda kasta körfubolt. Góður í júdó og í gólglímu. Þetta er bara réttið. Ég er með körfu heima hjá mér. En þú fegst ekki engun fyrir íþróttir? Jú. Hjá mér er þetta pottitt enska. Ég bjó í Bandaríkjunum áður ég flutti á Söðagrók, þannig að ég fekk alltaf 10. Fenguð ekki engunum fyrir íþróttir? Ég var alltaf með 10. Ég var báði punkt. Ég var alltaf með 10. Enska og íþróttir, ég kann alveg sér svör. Voruð graðir í skóla? Já, öðruglega. Svo næsti maður. Svona bara, já, eins og næsti maður. Já, ok. Það var ekkert umtalað allavega. Nei. Ok. En þið voru ekkert bara einbyttur á náminu þarna? Í rauninni ekki? Nei, bara einbyttur að sér að lífinu. Væru til að fara aftur í skóla í dag til að sína pappaðinum að þú ert ekki vitleysingur ef þú þyrftir þess? Billy Madison. Go back to school to prove to that I'm not a fool. Já, nei, ég myndi ekki Nei, ekki. Ég myndi ekki innan því, nei.
En ef sínum myndi segja bara sýndi mér svo ekki hálfviti og fara aftur í skóla. Ef ég myndi fara aftur í skóla myndi ég læra leikstjóra. Já, ég líka. Ég myndi fara eitthvað erlendis. Já, 3-3, þetta er ekki eðla spennandi. Myndur þú segja að þú hefði skólað konuna til í rúmun eftir því kynntust? Jésus, samtur. Nei, ég get ekki tekið það á mig heldur. Það var ógeðsleg spurning. Það er bara hræðilegt. Ógeðsleg. Nei, svarið mitt er nei. Já, það er bara nei. Gleðum ekki bara að skóla hvort annað til. Ok, skóla hvort annað til. Já. Kláraður í menntaskóla eða ert einn af þessum milljónamæringum sem þurftir ekki skóla til að byggja upp your wealth? Ég kláraði ekki menntaskóla en er ekki milljarðamæringur. Já, það er bara... Jó, býti Steinþór? Nei, hvað, það er að bæta eitthvað við? Nei, kláraðu menntaskóla? Nei. Ekki? Nei. Ok, þannig að þið kláruðu hvori í menntaskóla báðu milljónamæringar í dag. Þetta er motivational fyrir fólk sem að hlusta og er hætt í skóla. Ég held að það sé bara Báðir ekki... sinni mínum munur að klára menntaskóla. Ég mun tryggja það. Ég held að það sé ekki rosalega góð skilaboð. En þeir spyrja, pabbi, veitu, þú klárar ekki menntaskóla? Þú ert shit í dag, hvað ætlar að segja þá? Ég er ekki það ég. Menn að fara í næstu spurningum maður. Fuck me. Það er bara nýgrunni hérna maður. Það færa það illt í heim óþólandi stund. Ertu það góður í að gefa veitn á hlið þú getur kent 2-3 áfanga? Nei, ég get ekki flokka það sem ég get alltaf ekki kent orða þannig, ég held að sé alveg ágætur 2-3 áfanga. Þú veist, erum við að tala um 101, 203 og 500 Já, þetta er líklega 103, 203, 303 sko. Og allt með þetta heitir bara hlið 103, hlið 203. Já. Nei, sko, hlið 303 er rosalega áfangi. Já, það er alltaf alveg svakalegur áfangi, ég skil það alveg. En nei, ég gæti ekki kent hann. Hver getur þá kent hann? Það getur engi kent hann þá sko. Já, og örgulega einhver ekki ég allavega. Ok 4-4 Nei, sko, þetta verður svona spennandi það. Mér er eiginlega samum stíl, nú langar mér bara að klára þetta. Já, Fyrir að hafa verið complete and utter failure í skóla áttu mention í dag. Nei. Þetta er svona ljúndur á þig en ekki misnindi. Nei. Já, þetta er bara það er mikill munur á Veistu hvað er mikið að gæðum að hlusta sem nenni ekki skóla og eru núna bara þetta er motivational fyrir þetta liðið Stendur. Þetta er að vera jafn þreytt og stöðumælverðum. Þessi þarf að fara út hjá þér. Ég veit það. Tökum fundið eftir. Næsta spurning. En byrju, má ég fá svarsamt? Já, ég sagði nei. Já, nei líka hér. En byrju, það Ég bý í bara húsi, ég bý En ákveð að spyrja það, þú veist svarið. Það er mikill munur á húsi og okkur mansion. Ok, 5-5 Come on, já, 5-5. In the sack myndur þú segja að væri gamli eða nýja skóla? Ég elskar hvernig þú nærða að koma á skólanum inn í alltaf. Nei maður, ég geti þetta ekki. Og þetta er bara þitt faglega mat. Ertu gamli eða nýji? Við rættum á hann, við stendi skólinn hefur ekki verið áður. Ég var alveg pínu peppaði fyrir þessu. Því tekst ekkert að gera alla spurningakefnir ógeðslega. Nei, þetta er ekki ógeðslega. Nei, ég er ekki gamli eða nýji skólinn. In the sack. Já, já. Og máli, en sko þetta er bara þitt fæla maður. Þú metur bara hvort þú veistu vera nýja eða gamla. Hver er munum? Já, það veist, ég meina, hver er, já, ángríns. En þá segði mér hann, ég veit ekki hverju ég er að svara. Þú veist, ertu að tala um að nýji skólinn sé bara trúbóðið með slögt ljósið og gamli skólinn einhvern veginn öðru segja? Eða er þetta svipað? Getur þú hægt að hlæja sjálfur og sagt okkur hver er munum á gamla og nýja skólan? Hann getur það ekki. Nei, annars get ég ekki svara þessu. Ég veit ekki hvað er hvað. En sko, er Logi Bergman að standa í þessu? Þannig ég geti betur að spyrja ykkur trúð. Hörru, hérna Getur þú útskipt spurninguna? Já, hún hvað er höfum bara Danmörkur? Hvað þegar fara spurningar á móti? Ég byrði hver svaraði spurningunni. Ég veit ekki. Já, þið bara svara. Hvað er hvað? Sko, bara hvað er eitthvað faglega maður, nýja eða gamli? Ég get ekkert útskipt þetta betur. Þið veit alveg djöfulengin að segja þetta. Ég veit ekki, hvað er ný? Stendur þú nokkuð nált í hann? Það myndi ég segja. Nýja skólinn? Já, það er ekki útskýrt að freka vel, maður mér. Nýja skólinn Það er bara nýja skólinn. Ok, það get ég ekki gefið punktur í það. Stendur? Mér er drullu Þetta er gamli. Nei, ég er nýji. Fólk mín maður, það er bara ég er svo feinaður með takkana stundum ég get svo fokkin svarað þú er ekki með takka já, bara afsakja ég þetta bara vera svona bara í kortri við FM 95 Blu í samstarfi við Túborg, Slippfélagið og Keiluhöllina. Hárið þér að hlusta á FM 95 Blu hér á FM 957 ég er ekki búin að klára að tala dónulega við Steinda, kemur inn á eftir en við erum komin með virkilega góða gesti hingað í stúdíóið. Sko, nú spyr ég, kynni ykkur
að því að það eru konar hérna á Sunneva og Jóhanna. Kynnið ykkur sem áhrifavalda. Er það orð Nei. sem að þið fílið? Sjónvarpsstjörnur Á sjónvarpsstjörnur núna í dag. Ekki það Já, Já, við erum komið Já, nýjan til basically. svona en að því að þessi titill, hann ekki svolítið búinn til af fjölmiðlum? Jú, allir þessi titlar, jú, Já, bara, 100% þannig að kallið þið ykkur, flokkið ykkur sem áhrifavalda? Veist, Það er náttúrulega bara búið að flokka okkur saman Já, Þannig að eiginlega búið að- við setjumst já. bara inn í það sko. Já, þannig Það að merki á okkur, Já. en við erum alveg til í að taka þetta á næsta level og vera sjómarps. Já, við Já. bara kynnum Fá ykkur það þeim sem frekar. sjónvarpsstjörnur verið velkonar. Takk fyrir. Og til hamingju með nýja þáttinn Takk fyrir Samstarf á Stöð 2 Plus, Hashtag hashtag. Hashtag Já. samstarf. Já. Og það eru konið inn 2 þættir, Já. kom alltaf inn á 50 og Það synga það já, vel þingað. Fyrsta spurning sem ég langar að spyrja, hvað af þessu var erfiðast? Herðu, við erum talað um að sorpa hefur erfiðist Já, fyrir lyktaskinnið, sko. Já, Já, þannig að það þið tók á sko tóku svo, það er búið að vera, ég sá sundlega verði, Já. svo er ég á eftir að orða stöðumæli verði, herru, þeir eru að taka þetta steindi var sundlega, ég er að fatta Það er svo sem var að taka líf mitt Já, Þetta er lífið. Sundlega var stöðumálaverðurinn stöðumæli verði maður, það er sko að steindi var ekki vatn. Voru þið stöðumálari líka? Já. Og baðverðir? Ég hef aldrei unnið sem stöðumálaverður En Þú er dreigist aðeins kynverðslega. ég blöð hættu þessu Böðst á date, Já, ég bauð á Ég er ekki orðað þetta ógeðslega. Nei, ég bauð á Nei. date, en Já. ég fekk bara nei, kallt nei hárrétt. En mér fannst svolítið skemmtilegt Ég sá nefnilega í viðtali Ég held að það verið þú, Sunna sem sagðir að þú trúður ekki á þá Já, Þú hafðir aldrei séð stöðumálaverð maður sér það aldrei, þeir byrtast bara upp á þurru Já Stöðumæli verði? Já. Fyrir þið sagt að þið sko bara þá Já, sérðu ég þá, sko. séð það allt En of. þetta er samt alveg Er það? góða punktur Maður er ekkert alltaf að sjá stöðumálaverð Þeir eru svolítið svona Þeir koma bara out of the blue Já, þeir eru að býða, skilur og leið og sjá bara, ok, heyrðu, hann er ekki að borga En Ég næ honum. haldið þið býði, heldur þið ef að sjá að lítið eftir, heldur að stöðumæli verði býði? Já, ef Við vonum og komir ekki í bílinn. þetta er metnaðfullu stöðumálaverð Alveg 100% Ef hann er bíða, sko. sölubónus eins og En á eins og þau- við Eins og meina. við viljum meina það. Býtu, nei, heyrðu, af því að þeir eru búin að vinna við þetta Eru stöðumálaverður á sölubónus? Við viljum meina það, já. Já. Er það? Þannig að því fleiri segir sagt að því meiri, bara Yes. meiri penningur Meiri kassi Meira fyrir vasa. árshátíðina. Já. Það er rosa. Já, þetta er mjög Hlaut að gott jobb vera, sko maður. Og Já, sagt það bara alla sem við séð sko þá var ég grimmur. Er það? En hvað er næst? Herðu, já. Ætla að sé Ég hugsa að sé sorpa. sorpaða sjór Sem var Já. erfiðast Að sjó, fóru á Sem er sjónin? næst Fórum að Já, sjóa. já. Já, fórum Ah, að ok. sjó Var það ekki erfiðara Hvað fór það á sjóin? Bara dagstúr eitthvað staðar að? Það kemur frá já. í smá ljós sko. Já, Það er bara að gera þetta er doldið áhugavert, Já. sko. Ok Ok. Og En fóru urðu þá- sjóveikar eða höndluðu eða? Það kemur í ljós. Það er önnur okkar sem er mjög sjóveik Já. sko, Ok. og hérna, við erum báðar mjög sjóhrættar Já. þannig að þetta tók alveg á Sjóhrætt, sko. ertu bara, er þetta bát og svona, ertu á hrætt? Eða önnur ykkar? Alla, já, Já, já Sko, allan að fara ofan í. já, hoppa í ón í sjó er örugglega bara hræðilega sem ég veit Líka á um. Íslandi sko, það er eitt að vera og leik homo og hoppa á ný sko en á Íslandi Það er Já, svo- sorry, þú veist ekkert, þetta er sko svartur sjór, þú sérð ekki neitt. Þú veist ekkert hvað hann undir er sko. En þú Þetta veist- er, Þannig að þið eru ekki bara að taka sveppadífin í sjóin? nei. Ég langar samt alveg lúmst að taka sveppatífuna sko. Það er alveg drullu góð sko. Það er rosaleg En þú veist, ég skil það samtalið Ég meina, er ekki allir hættu við sjóin? Ég meina, ég myndi Nei, ég er góður, sko. Myndir þú þóra að fara inn í höfn Hoppa bara út í sjó Ég hef gert Að þú veist, það. Já, ég veit að þú veist, jú, ok, myndir þú þóra í Að þú væri út á sjó, bara herjólu myndi stoppa Já. Á milli Vestmanni og Í alvöru? Íslands Svo miður hafinn í Íslandi Já. Myndir þú bara hoppa úti og vera bara Eða væru, já, potjett. Mér væri mjög illa við það Það er alltaf gleymist að þið tveir syndu til Vestmannaeyja, sko. Já. Þannig að, Já, fyrir auðvitað það, Já. það er bara að hoppa í sjóin. Það er það Nákvæmlega. góðu Það er punktur margir kílómetrar sko. Hvar voru þið baðverðir? Líka söldu voru þið það jú, víst syndu allar leið. Var það ekki? Ég satt bara með bjór Það eru margir kílómetrar Ekkert eðlilega vel gert En hvar voru þið baðverðir? Salalög. Salulegin í Jó, Kópavoginum. salalög Salalögin. Hvað er lengi, þú veist, eins og þú veist, voru það record Hvað er þetta, lág alltaf lengur vakt hjá okkur hann? Það voru alveg 6-8 tíma Já, já. Shit, Já, það það var er Þetta takið var allan daginn. vinnudagur, Já. þetta var vinnudagur, sko. Já, ok, þannig takja heilan dag og það klippnir í 15-20 mínútur. Já. Ok, Já. Það var ekkert allt sem við fengum að sjá sko. Nei, Það var alveg- illa vegi að hérna, hvað við vorum hann lengi, sko. Voru Ég að held við segja mættum hann 5 leitið eða eitthvað Já, voru að segja fólki að þvó sér og eitthvað Eða þú veist Já, Nota sápur, nei, við tókum reyndar ekki klefa Nei, við tókum ekki kljáðan. það er kannski En við tókum erfitt að fá að fara með turninn. kameruna þar inn, sko. En þið takið heilan vinnudag Í bara þessum störfum Já. Og svo er þetta bara alveg bara Klift niður í þétt korter Yes. Ætlið ekki í bóndana? Það ekki svo okkur í ykkur sveitabíli eða? Jú, Herri, jú, jú, það heldur er betur. hérna loka þáttur Já, svoleiðis 6 þættir, Já. Yes. 2 komnir inn. Jú. Egil, þú ert að fara að byrja með Instagram átti í Já, þú blöðkastinu. veist, Þú jú. vildir fá einhver tips hérna. Sko, Já, hann ég er bara fekk forvitinn. tips frá Rúrik
sem En er núna mjög- ertu með, þetta, ég myndi kalla þetta fagmenn í sínu fæði. Sko ég er bara með búin að hripa nokkar niður veist, út af því að ég er með 2 sérfræðinga hérna ég er með Rúrikudaginn og ég er bara að velta hlutu fyrir mig svo til dæmis hvort myndi þið segja var mikilvægur að vera með veist, fallegt bros á mynd eða amazing background eins og kannski tré eða vatn eða Brosið, sko. Já, frekar en ég- bakgrunnurinn Þú ert centerpiece. Yes. Ok. Þannig Það er að ekki að það er bakvið. Eða fyrir en drætti hvernig skilur Hvernig myndin er eða hvernig Já. influencer þú ert skilur Já, reynda líka það er Já. alveg rétt Hvað er þið lengi að gera eina mynd? Alveg hreinskilið. Segjum að þið ætla að posta hann í feed. Já, Hvað, er þið að vinna myndina heil lengi? Eða bara takið á nei, sig? alls ekki sko Nei, ok. kannski setur smá einhverja filter eða eitthvað Já. svona ég laga yfirleitt bara lýsinguna Já. og svo Lagar hendi hana inn. bara eftir á? Eftir að tek myndina Já. kannski byrta hann aðeins og kannski gera hans hlýjar tóna og eitthvað svona næst En alls ekki langur tími sem fer í þetta sko Nei, yfirleitt líka því maður er að taka myndir þá bara ég bara postið strax skilur Já, einmitt. að það nennir ekki að vera eitthvað snúst og lengi en þú veist, í gamla daga þú veist, þegar Þá maður byrja var maður að hvíta bakgrunnin Já, var maður að slússast meira í Þetta þessu. var Hvað hræðilegt veist Já. En svo eru sumir sem nota, þú veist, myndavélar Notið þið bara síman en Já. notið myndavél Nei, Síman Meiri Síma, símanum já. sko, já Rúrik er með myndaðir. Rúrik er bara með eitthvað gæja með eitthvað 300 krónar myndaðar sko, ekki með iPhone bara sko, það er með ósakjart mann í vinnu bara Já, smeltir hann bara svo og tekur eltir myndir. hann bara. Hann Það bara- er hann var- rosa Við vorum við erum ekki alveg þar Við vorum að ræða þetta um daginn Hann var í, Komum við þangað? hann var í veiði með félaga sinni Og það var eitthvað mynd á honum að það Og við hugsaðum bara, þú veist Það lítur á eitthvað skrítið stemning Þegar svona strákarnir eru eitthvað Ok, förum í veiði Svo allt í henni heyrði En það er þessi gæi sem við okkur Fyrir mér að vera myndina. Ætla hann að vera allan helgina Eða vera hann ekkert Eða svona, þú veist, einhvers eitt ókunnugur Hann skrítið í svona ferðin En svo er ég meina spurningu sem að áður Egil kemur næstu að því að við erum búin að rífast ég er ekki sammála Rúrik og nú spyr ég ykkur er textin undir jafn mikilvægur á myndin? Þú postar á Instagram? já, held að gæti alveg verið mikilvægur Já, sko. fer eiginlega svolítið eftir, þú veist Ég meina myndin er hvað meira ertu að lækuð og til dæmis ammalið og skrifar það Já, Já, það er ef það er eitthvað að gerast, eða eitthvað Já. event Já, eða eitthvað útskrifast, skilur, já. Akkurat. Þetta var raun eina spurningunum mínum sko, ég er með 6 spurningar og þú ert búin að taka eina og ég ætla að spyrja, skiptir máli hvað að skrifa mynd og Rúrik vil meina að skipta engum máli, bara flott mynd og skrifa þessi sýnist og hann vil bara skipta engu en ég meina þið eru mjög successful í þessu líka, en þið eru ósámála það er ekki sammála Ef það er eitthvað í gangi svona live event, já, þá er það alltaf að fara Emmett, útskrift, Ganga brúðkaup, betur, já. trúlofun, eignasbann, eitthvað svona Já. En líka Það er blöð, það þú ert líka BS-gráð í flottum textum sko Já, Það er your specialty. Ég eignaðist bara Ég börn spyr- til þess að setja á Ég Instagram spyr á sko. blöð Segðu þið án grins Já. En ég meina, sérstaklega þú ætlar að skrifa Ég á ammæli, þú veist það Já, ég var ekki að minna það. Og hvað er næstu? Já, ég er bara alltaf, sko, það svöruðu eiginlega næsta spurning var, sko hvað ykkur finnst um að posta mynd án filters, þú veist, er það bara amateurs að gera það, eða ótt alltaf að alls setja ekki. þú Ég veist, posta- steindur á þetta Paris já. mikið, sko Já, í story, geggjaður story. Ég er Paris maður Ég er ekkert sem að Steindu sagt ofta við mig heldur en, jú, kannski bara, sorry hvað ég seit Nei, að setja París á þetta. Já, nenni að setja París á mig Æ, þú veist, ég á 2 krakka og ég er með svona pappaþreytur, skilur við Já, ég á samt París er góður, sko. Já, og ég segi stundu Egil, þú veist, hérna, ég þarf ekki að segja hann ef hann tekur story og hann veit alveg, þú veist, hann setur Paris á ég þarf alltaf að segja þetta í rautin en að setja Paris á En, býta, ok, sorry, þú ert tveggja barna fæðir Já. Þið eru allir tveggja barna feður, eða Já, ekki? rétt, já Ok, Ég byrði ekki Paris nei, ok Mér er alveg sama. Ég er bara að spá, en ég dæma ekki, sko En sko, Nei. en Ég finnst- skil alveg pappa þreytunni, ég er í mömmu þreytunni, sko já, þannig ég veit það I maður see er- you, sko Já, ég veit það og, Algjörlega. bara, og litla er að taka tennur og með Já, vesen ég veit og svona það, ég veit það. Núna, Það ég er tenni bara Paris Nei, maður fara ekkert eftir þátt og fáður að drekka Já, og tekur grænja símann. Það eru í viðtalið hennar sko En Jóhanna, Paris á. þú ert með grisling, Jóhanna Já. Hvað er grislingur gamall? Herðu, hún er eins og hálsás bara núna í september Já, ok, veistla Þannig Það er að, bara ég guml og þetta Já, já En þannig að þú veist, í rauninni Skemmtilegt. ykkur veist ekkit weird að posta mynd án filters, það er lægi nei, ekki ef lýsingin er Nei, góð, þá er já. það bara fair game, sko Það er eiginlega Ok. skemmtilegast þegar maður þarf ekki filter Án gríns, þá En er ef maður bara, lýsingin ok sucks þá maður setja filter Jésús segi, það eru Já. búin að segja Má ég spurja, En það er ég ekki að er alltaf að glósa segja hana. En það er eitt sem er mér spilin skrítið og kannski er það bara því að við erum gamli kallar en er ekki skrítið þegar þú setur myndaðir og skrifar no filter þá ertu basically að segja bara ok, ég var bara svona fallegur í alvörunni Þú veist, hvað skilgrinn þið sem filter samt? Já. Það er bara Paris og alltaf það draslu og Já, það er bara bara eitthvað sem hægri þú setur á Erum við að tala um bara Ég kann ekkert á framheila þetta. Instagram filter Já, við erum aldrei Já. keift filter, sko Nei, nei, Við erum nei. ekki það góður, sko En Er þegar þetta að kaupa filter? Já, heldur betur Þá losnar við pappaþreytuna, sko Er þetta að kaupa Já, Já, ég er samt bara að tala um Ég vissi Ég vissi ekki. ekki að geta keift filter eða allt niður um mig Ég set alltaf bara á Hudson eða Valencia Lo-fi. Valencia Ok, hvar kaupir maður filter, no joke það er bara
bara út alltaf fullt af svona fullt af bloggurum appum bara, já. að selja líka presents en það sem að við tölum með filter það er bara Lightroom og breyta lýsingunni Í akkur appi þetta er ekkert eitthvað svona sem hefur áhrif á útliti þetta er bara þetta er bara líka presents Nótt aldrei standard filterana á Instagram í rauninu svo sveipa Ekki síðan 2014 Ok, senast þá Djöfull maður slappur í þessu Mesta KO sem ég fengi á æðum minni Akkur erum við svona gamlir og Við þurfum að fá þetta app í kvelli sko Já, en byrju, Lightroom hvar fæði þetta app? bara Bara í aftur? já ok Hvað sagði þér heiti? Lightroom. Ok, ég er að prófa þetta shit sko Leið og ég komin heim og það fór að ná í Lightroom Ég ekki láta ykkur bregða að koma ykkur mynda mér í vikunni þar sem ég verð myndalegri en ég hef nokkuð til að vera þegar ég er komið Lightroom Síðan er bara- betur út En þetta er góðu skóli af því að Já, ég ætla að læra eitthvað Ég vissi ekki Nú er ég einu sinni að ná í þetta var Lightroom Ná í app Sko Egill er actually, Lightroom. ég er ekki að djóka ykkur Egill er með eitthvað Instagram skóla í gangi fyrir Hvað er sjálfan ég að sig gera? Hann er að fá bara ráð úr öllum áttum og ætlar að verða bara eitthvað svona super Instagramari Mér sko. finnst það bara gegn bara Já, það er planið Og Ógeðslega Rúrik. vel gert, sko. Og það er, ég menna, þú veist, nú þú veist, hvernig ég fór næst, ég veit það ekki, en það verður bara, ég ætla að læra, og alltaf að læra. Solo Diego En ætlar að verið koma þið inn. alveg hreinskilnar hafið sett inn mynd af ykkur hún hefur farið það og kannski fyrir nokkrum árum eða eitthvað, kannski langt síðan hafið sett inn mynd af ykkur, hún fer það hægt að staða þegar takja hann út Já, En voru þau ekki að posta bara á lélugum tíma? jú eða bara léleg mynd Já. Hversu mikilvægt er tímasetningin en hún postar? hún skiptir alveg máli en Já. samt, þetta er eiginlega meira svona algoritmin í dag sko. Já, Ef þú postar kannski 9 á mánudagsmótni þegar fólk er bara í vinnunni, eða ekki frekar slagu tíma? Mér finnst það fara svolítið eftir í hvað þú ert að posta Já. svona ángríns. Ef þú ert að posta til dæmis hæfi voru megnar spatt þá skiptir engu máli einhvern Yes. veginn. Nei. En ef þú ert að posta bara hæ selfie þá finnst mér einhvern veginn skipta meira máli. Þetta er mjög skrítið. Ég Ég er með svo veit það liðlegt tímaskina Ég posti yfirleitt bara, ef ég posti ykkur mynd það er bara yfirleitt á nóttinni eða eitthvað, eða ekki? það er Nei, alveg þú versti spáir tíma Já, alveg ég held það. Ég var að fólk er vanlega heima kannski svona búið kvöldmatnum og bara heim við sofa klokkan 8, það er Já. gott timing, Emmett. ef þú veist En ég sann eitt tvær aðrar Já. Hvað finnst ykkur svona luxury content svo segjum okkur, nú er ég að fara til tenni á miðvikudaginn eins og taka svona glæsilega mynd af okkur flottri flösku eða kannski ykkur glasi eða ykkur flottum skóm bara svona, og engin manneskar í myndinni Ég Er það fíla- bara ekki sem gummi kýróbunum master á ég að vera í því Sko ég Já. fíla ef myndin er falleg þá Já. bara go for it ef og það gaman að tenni brjóta nota það umhverfið í Já. svona feedfiller myndir Emmett. Yes. En þetta er ekki myndir sem fá mikið að lækum öllum Nei, degi en Nei, bara story, yfirleitt sko. gengur Já, það. já, story, Já, sko. Þetta er bara story, já. En fít er samt, það er ofta alveg gaman að brjóta Já. upp með svona myndum. Já, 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 alveg sem að með high quality premium content í story sko, það er svo bara glæsið glasi eða eitthvað why not go for it. En síðan, nei, ég er vandamál sko, það er ein spurning eftir sko, þegar þú ert að vinna bara 9 to 5 bara venjulegt fólk er í vinnu það bara vinnur í rúmfattalaganum, fer í rúmfattalagarinn vinnur, fer heim og svo ég vakna, ég fyrir sport og svo ég fer heim hvernig anskotanum að ég búið til premium content ég er bara í vinnunni, þú veist þess að verði ég að bóka með erlendist til að búið til premium content eða get ég gert það bara því ég er í vinnunni Sér hvað druglaður maður gera það bara eftir Já, vinnu. gera bara Þetta er eiginlega eftir erfitt helgar. þetta er- Eftir vinnu, Já. Eftir Eftir vinnu vinnu. helgar, já. þú kemur Já, ok. heim minna dóttiðin, ég geti hort á hana í stóriðinu Já, allan daginn já, sko. það er bara, ok, þannig að þú veist, ef þú þarft að gera eitthvað skemmtilegt til þess að posta einhverju Nei, þú getur líka þóst verið að gera eitthvað skemmtilegt. Það virkar Já, alveg. feika það Já. Yes En hafið þið verið komið með eitthvað sem að fer rosalega vel á stað og þið setið eitthvað inn bara til þess að blása upp hitt sem að var skoðumina, segjum að þið erum með eitthvað ógslag skemmtilegt stóri Ok. svo vaknaði daginn eftir Já. og geggja gaman að gera, þið sáuð það og komið með rosa mikið af áhorfum, Ok. setið þið þá eitthvað inn basically alveg sama hvað það er til þess að minna á hitt Í story þá, Já. þannig að fleiri horfi. Já, til að sjá hitt sem þið fann skemmtilegt kvöldaður Aldrei gert það í Nei, þeim ég- tilgangi, nei. sko. En samt alltaf góð regla að reyna að hafa eitthvað í story. Já. Það mjög En er gaman. ein bara rétt á nefnir sigur er lægi að posta gamalli minn sem var nú svona núna þú veist, ég posta kannski 2 myndum á þessu ári það er mjög lélætt væri lægi svo ef Steindi myndi posta mynd frá tenni og hann var í tenni fyrir 2 vikum Já, Já, það er allt í góðu. Ég var bara Það að gera bara að Má fá það? myndband. Já. En þetta Má þetta vera er gömul samt- mynd? þetta er samt Instagram Insta Á þetta ekki að vera hvað er að En- gerast á stundinni TBT. Nei, það er oft Já, TBT, Já, það má gera á 50 Já. 50 Bara 50 eða Nei, þriðdum. Þú getur Já, eða 50 Tuesday eða Thursday. Það mætti posta núna mynd á tenni sem er 2 í gær, já Já. Í gær Eða á þriðudag Þá verð ég að gera hashtag TPT Ok Herðu, við erum að falla á Ég lærði mjög mikið. Ég bara, thank you. Takk kella fyrir komin og takk fyrir kennsluna og til lukku með þættina Takk fyrir. Næsti Takk fyrir þáttur báður. dettur inn á Stöð 2 Plus á 50 fimmtudaginn, en það eru TBT. tveir inni núna þannig að kíkið á Stöð 2 Plus og horfið á hashtag samstarf. Takk kella fyrir komin stund. Það er þetta þeir að hlusta hér á FM 95 Blö á FM 957. Við erum búin að fá þvílíkan skóla í Instagram og ég verð bara viðkynna að ég náði var í alvöru skóli? Já, þetta var alvöru. Það sem ég var að segja við ykkur strákar Það er- ég held að Rúrik- Instagram skóli í gilsina þegar ég er
búið til The Super Influencer. Ég rétt að byrja. Hvernig heldur þið séu búin að fá alla influencer landsins í viðtal? Sko ég held að Rúrik hafi ekki viljað segja okkur að við getum keypt okkur eigin filtera af því að það er his secret. Það voru hreinskilna með þetta. En ég reynda með, sko, þetta var dagskólinum hugsaði fyrir í blöðkastunum, sko. Influencer skólinn verður þar, hann að þeir sem vilja fylgjast með og bæta þeir game þar eða keira sig þar inn. Já, það er f95blöð.is en þið líka bara þangað til þess að kjósa hverja þið viljið sjá í karaoke-keppni F95blöð. Við viljum að sjá við viljum að reyna að fá bestu söngur Íslands. Ég var reynið að fara að koma inn að en dreygin, sko, sú kostning, hún er bara út vikuna. Við munum tilkynna á föstudag næsta hvaða 8 söng, eða þú veist, við munum örgulega hafa samband við söngvarinn á 50-daginn, þannig að við getum sagt, þú veist, ok, þessir söngvarar unnu og aðtöða hvort það er komist, skiljum. Þannig að það gildir til 50-dags, hefur ekki segið það? Jú, ekki spurning, en það er komið að dagskólið sem ég er búin að kvíða núna sem við dróðum að hann, sko 12 mínútur í við erum vesinni með stöðlaði, sko. Já, getur þetta setja næsta fyrsta? Ég viss við erum með Herru, en augljósa staðrendir, ég var nú búin að segja að ég byrjum þáttar Við það líka eftir? Já, eftir, það var búin að lofa 2 þættir Ég veit 12 mínútur eftir, við 3 dagskurðu eftir Þetta er álur Gæti verið með augljósa staðrendir bara í blöðkastunum Instagram skólinn tafðist En málega er, ef ég næði ekki stuðlæginu samt að plugga er eitthvað meistari með stuðla þátt á morgun á FM Já, fyrsta sinna, byrja klokkan 9 Klokkan 9, 2 tíma stuðla þáttur F97 Þessi Rikki er að gefa svona einhverjum ungum meistara tækifæri með stuðla þátt Kallar sig Deadbird Ég er peppa ég fíla hann Er hann bara að fara að spila stuðlu í 2 klukkur? Ég ætlaði að spila stuðla og kynna þetta fyrir þessu meistara en það sem ég líklega næði ekki stuðlaðin í dag, teka næst En okkur getur ekki enda þáttum að því Steindi, ég er í vesenni hérna Út af því við erum alltaf lóðrétt niður um okkur og hann er bara tala dónalega við þig og þetta er jákvæður Sko, þetta er ekki þægilegt, Steindi, bara svo veitir það Já, hann heldur þessi svo auðvelt Mér finnst þetta ógeðslega erfitt. Ég hef gert þetta er viðbjóður En það er líka hræðilegt að vera á receiving end, sko Hvað, á ég að vera með Porch-lagið þarna undir? Já, þú svona Það er ok Hvað sagði hann í byrjun? What the fuck? Stay strong, run into, you did it Leave a message at least I'll cuddle in the boys all last time Herrum Er þetta upp á slæðið? Það var það á sín tíma Ok Þetta er svo óþægilegt Ég veistlega að vera ekki í þessum lið sko Wow Ég var svo erfitt með að byrja þetta maður Þetta ekki með lag undir það Ég er ekki með lagið þér Ég heyri eiginlega ekki í því Ég er með dínu lagið mitt Ég heyri voru lítið í laginu Já, ég heyri núna Ok En hvað erum við? Hvaða máli skiptir það maður? Það var alltaf að tala um það Þú var að málið upp, við erum heima á þér Heima á mér Í höllinniðinni Í rauðvinni? Já Við búum með fullt á rauðvinni Í Sveitarberginu, við búum með 2-3 rauðvin Sigrún er með stelpunnar einhver stór út á landi og þetta fóð bara úrskeiðis hjá okkur Og erum við með rauðvinni upp í rúmi? Gæti ekki með sama Hæðu, tilbúin Það er eitthvað sem ég er búin að drita þetta niður Ok, tjóðlega er þetta að byrja þetta menn Ok Það er ekki bara hlutabriðin sem eru upplegið þegar núna kallið minn, það rifið úr Ói bara stund Ói Þetta Leggst á hlið og það núna svínið þitt Akkur þetta kalla mig svín Ég veit ekki, ég er að tala dónalega Já, 0-6 ég var að kalla það svín Ég get lofa þér, 0-6 ég var að kalla það svín En ég er að tala dónalega við þig Já, hvað er ég að kalla þig? Óþekka strákinn eða eitthvað Kveikir það í þér? Nei, það kveikir ekki dýr, ekkert þessu kveikir í mig Nei, hvað máli skiptir þá hvort ég segi svínið þitt eða óþekki strákur? Nei, ég er bara að segja svín það er 0-6 ég var að kalla það svín Ég lofa því, það er eiginlega bara ræðilegt Hendur á 4, þriðja brjósklósið til á leiðinni Ói, bara skatt Þessu er hræðileg Þessi var góð Er það gamlega skólinn? Er það á blöðarunum? Ég ættu með eins og ég sé Singer Tower máltíð Ói Þetta er bara Þetta gengur ekki Þetta er mjög vel gert Hann tala mjög dónalega Þetta er ekki vel gert Nei, það er ekki vel gert Ég er að vinna með það sem þú fílar Já Nei Ég er að tengja með þig Hann er nota áhugamálið einst Já, en ég vil ekki heyra neitt Singer Tower eða svín í Svefnherberginu Ég vil það ekki Mér finnst að Þú ert ekkert eðlilega erfur í þessu Það er ekki hægt að tókna Ég er ekki erfur Hvað viltu þessi að segja maður? Ég bara, þú veist, hérna óþekki strákur og Nei, hvað var hitt? Voru ekki með eitthvað? Þetta er erfitt Þetta er erfitt Þú ert ekki að hitt í mark Þetta er parturinn sem er uppáhaldspartur minn í læginu Þetta er ekki menn einn rosalega Ég er með nýjan tölvuleikandaðir Hann heitir Rimmaði mig Byrjaði að spila Ói, bara Hann kallaði mig svín Það var eina sem ég Hann var að gera það æstan Hann var að æsa þig upp Hvað meinar Það sem fylgir því að tala dónalega og gera hinn aðeins æstan Já
Og það var sem hann að gera Ég veit að það er eitthvað sem þér hefur ekki gengið vel með í gegnum tíðina Mér finnst blöð standa sér frekar vel Er það ekki? Þú elskar KFC Hendur á fjóra, Ok, þriðja já. brjósklósið þetta leðinu Mér finnst það bara Já, nokkuð það vel. er geðveikt sko Já, Það þú er veist- að við erum að fara að gera þetta svo Já, en harkalega. það vill Út með tvö enginn brjósklos, eða Já, ekki? já, það vill enginn fá brjósklos í Ég er að svefnherberginu. tala dónalega við Ég veit það. Þetta er En ákveður ég- þetta er fólk sem er með safe word Já, já. Af því að þetta á að vera bara óþægilegt Ef þú spyr mig Hvað viltu ég segja að segja? Já, sko Núna er ekki svona grínast Nei, Ég skil eiginlega vel Hvað viltu ég segja að segja? Ég myndi ekki vilja, sko, ok Svíni sem ég væri að þetta myndi ekki vilja fá þriðja brjósklósið Nei og vera geta synga tvistir. En það er ég basically að segja Það er staðfest, Já, sko. það er ég basically að segja að við erum að fara harkala inn Já. Þannig að ég er að reyna að kveiki í þér Já, ég skil ekki. Þetta er smá erfiður, maður. Nei, veistu hvað? Bara vanþaklótur, finnst mér, ég sem það sko Sko, þessi dagskuleg er á nokkra vikna fresti Mér finnst að ég vera að regla að sá sem að talaði dónulega síðast Já. Hann er ekki í lúpunni næst Þannig að það eru bara tveir með sem Ég hef sagt 6.000 Mér finnst að það eigi að vera þannig Þetta er ógislega óþægilegt En sko, Já, ég veit það, það er allt er þið eitthvað í þessu stróðar? Er þið að tala dónlega? Ef þið svona eru hreinskilir? Nei, ef ég var alveg senskil þá held ég að Rakel myndi bara grenju hlátri en ekki byrja að Það tala er dónulega. svolítið sama hjá mér, sko Það er bara einhvern veginn hlengið, sko Ég veit ekki eins og hvað ég ætti að vinna með sko. Já, sko, ef ég myndi fara heim og vera eitthvað Já, hérna kemur brjósklós hann Nei, konan er ekki með brjósklós Nei, ég er að vinna með þig Það er bara skiptum Ertu vitlaus, Það er maður? skiptum skrá Þú nærðist Hérna kemur Hann nærðist Já, hérna Heldur ég myndi að segja það við kona mín Ég var að reyna að tala Nú dónalega við þig ætla ég að koma inn og færa þér eitt brjósklós Hvernig gefur þið sófan? Steindi, ég held að þú væri ekki svona vill Ég myndi aldrei að segja þetta við konu sem ég var að sofa hjá Nei, ég von ekki Nærðu þig ekki að ég var að næsa þig Já, jú, ég skil það alveg. En veistu hvað ég hefði freka vilja? Damn it, devil to Nei, hell ég ætla ekki að Já, segja ok, jú, segðu mér Já, ég ætlaði freka að segja að við skulum hérna svona, þú veist, mýkja þetta brjósklós, skilur þú ætlaði bara svona eitthvað, nei, þú veist, ég veit ekki hvað ég er að segja Þá er ég ekki að tala dónalega Nei, Ég er þú að ert nái því konstið Já, og þú ert að hafa þessu gamla, sko Þetta er fyrir að segja hirt held ég Það er komið að lokum hér hjá okkur FN95 Blöð Við minnum á blöðkastið sem er á þriðjudaginn Finnið það inn á fn95blöð.is Já, ef fólk ekki, það sko, það eru náttúrulega að drítast inn áskrifundur Ja. Kostar 1390 að vera áskrifandi 4 nýjir þættir, vídeoþættir, aukaefni og fleira Þetta kostar jafn mikið og 8 rakvélablöð Nei, 4 rakvélablöð eða lítill bræðarefur Ég ætla að við halda áfram með influencer skólamenn í blöggastuna Það verður sko, ég ætla að búa til sko, a nation of influencers Það sé planið mitt Það er blöðkast sem sagt audio á þriðjudaginn Svo verðum við mynd þriðjudaginn eftir Og ætlum að Rétt. reyna að vera í mynd annað þátt svo. Já, og long term, ég aldrei veit hann með bara hvert einsta þátt En allavega í náinni framtíð annarkver Ég ætla að sleppa þið að mæta með veipi mitt í næsta átt Nei, mættum það Gerðu það fyrir okkur Það er komið að lokum með góða helgi kæru hlustendur Við verðum, já eins og ég sagði Ég mættir í blöðkasti á þriðjudaginn Annars bara næsta föstudag fyrir ykkur sem er ekki áskrifundur Góða helgi